Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihil hudanil mustabsirin, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundzirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Hadirin mi dan ayah, kaum muslimin, sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari saban sari geutanyoe ucapkan secara bersamaan ucapan yang begitu mulia, ialah geutanyoe ucapkan puji dan syukur geutanyoe kepada Allah semata. Karena kehadiran geutanyoe nibak malam nyoe tidak terlepas dari kudrah dan iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bandum pemberian Allah nyang ka lheueh Allah bri sifatnya gratis. Artinya, dari awal penciptaan manusia di alam kandungan, proses pertama ialah jatuhnya manikam seorang ayah dalam kandungan ibunda geutanyoe. Melalui proses ateueh izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka berkembanglah menjadi janin. Pertama menjadi segumpal darah, terus melalui proses dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi segumpal daging. Selanjutnya, ketika berumur 120 uroe, Allah geupeurintahkan kepada malaikat untuk meniupkan ruh. Artinya, disinan ka tamulai tateurimong itu yang namanya nikmat dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ka neucurahkan. Geutanyoe ka mulai udeb lewat penciptaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka tarasakan nikmat Allah. Sampai umu kandungan geutanyoe leubeh kureueng 9 buleuen leubeh. Sehingga dengan izin Allah pula geutanyoe melahirkan aneuk geutanyoe, yaitu geutanyoe manusia pada umumnya. Dari lahé phon sampai bak malam nyoe ureuëng syiek lôn, hana meusidroe ureuëng pih nyang terlepas dari nikmat dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya saja, tanyakan kepada diri pribadi geutanyoe masing-masing, bahwa apa yang diperintahkan oleh Allah di dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum." Allah neuyue syukur nikmat nyang ka lheueh neubri lé Allah. Apabila tatem syukur, maka lôn tamah, kata Allah. Artinya, apapun yang diberikan Allah itu tidak dipungut biaya. Sifatnya gratis, cuma-cuma. Hanya saja Allah geupeurintahkan geuyue syukur, geuneuk kalon lé Allah. Peu kheueh hamba-hamba lôn, lôn bri nikmat, na teuingat keu lôn, nyang keunan maksud. Maka dalam hal syukur nikmat, ini hukumnya wajib. Wajib tasyukur ateueh nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Karena hana geuyue bayeue. Sambung ayat, "Wala in kafartum," apabila engkau ingkar, kufur, artinya kita tidak mengakui bahwa fasilitas yang geutanyoe pakai dalam kehidupan, tidak kita akui bahwa itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ini yang dinamakan ingkar. "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Apabila gata ingkar, maka bahwa sungguh azab lôn pedih, kata Allah. Ini kan kalau dilihat dari kalimat, ada nada-nada semacam ancaman. Artinya geuancam lé Allah. Wajar, Allah sang pemberi nikmat, tidak memungut biaya. Hanya Allah menuntut geutanyoe untuk syukur terhadap nikmat tersebut. Han tatem, wajar. Itu diberikan gambaran oleh Allah bahwa azab Allah itu pedih. Umi yang meutuwah, ayah yang berbahagia. Geutanyoe kadang-kadang kon han tatem syukur nikmat, hanya saja kurangnya ilmu pengetahuan agama, sehingga geutanyoe seolah-olah jiôh dan lari daripada golongan orang-orang yang syukur terhadap nikmat tersebut. Maka kita pahami dari kalimat syukur. Artinya, geuyue syukur nikmat, geuyue pakai bak jalan Allah. Karena definisi bersyukur itu menempatkan segala pemberian Allah pada jalan yang ka lheueh Allah tentukan. Nyang meunan mi. Jadi syukur nikmat bukan sekedar dengan ucapan, umpamanya geubri rezeki lé Allah. Ha? Na rezeki geutanyoe. Guru umpamanya meurumpok gaji 13. Walaupun buleuen 12 kan, gaji ka na 13. Lepak iteubiet sibuleuen teuk hom. Nyang geubri gaji nyan taduek-duek, itanyong lé ngon, mangat tanyoe jeuet keu guru na gaji 13. Rayeuk iteubiet kali nyoe, alhamdulillah. Man ka lheueh neusyukur nyan. Itu kan nikmat Allah. Taleueng ju jaroe tanyoe bak keudè. Alhamdulillah ya Allah, kamoe syukur ya Allah ateueh rezeki nyang neubri di droeneuh. Han sép ngon. Maka jih salah persepsi dalam kehidupan apabila geutanyoe memang kurangnya atau minimnya ilmu pengetahuan agama. Na neubri umu lé Allah malam nyoe na 70. Itanyong lé ngon. Droeneuh awét that, padum ka na umu, na meu-70 ka. Ipeugah lé ngon, "Sudahkah anda bersyukur di ateueh nikmat umu nyang geujok lé Allah?" Taleueng jaroe nyoe, "Ya Allah, syukur ateueh umu nyang neubri keu lôn." Han sép. Karena kon meunan. Makna syukur, meunyoe teukeudi neubri rezeki lé Allah leubeh. Hana leubeh, kadar na, nyang ka leubeh, karena ka na. Cok, sisihkan sedikit, tempatkan pada jalan Allah. Nyan dak hana neupeugah bak Allah, "Ya Allah, kamoe syukur." Hana neupeugah, hana masalah teungku. Jikon peugah, peubuet. Neubri umu lé Allah 70 thon. Ha? Cok 70 thon nyan, ingat, jameun lôn pernah lôn keubah sembayang. Berarti untuk mewujudkan seorang yang tahu dan mau bersyukur terhadap nikmat umur, maka bawalah diri geutanyoe itu kepada jalan ibadat. Taqadha sembayang jameun, atau kita tingkatkan kualitas dan kuantitas ibadat geutanyoe kepada Allah lewat kita perbanyak salat malam. Malam tabeudôh, tueng ie sembayang, dasar até karena teumakot kepada Allah. Ha? Timbul rasa kerinduan kepada Allah. Teungoh malam tabeudôh, tatueng ie sembayang dalam keadaan leupie, ya. Tasujud bak Allah. Tapeugah, "Ya Allah Subhanahu wa Taala, ampunkan dosa kami, ya Allah. Ya Allah, jameun kamoe na neumaksiet keu Droeneuh. Ya Allah, jameun kamoe na meukeubah seumbahyang, ya Allah. Ya Allah, kamoe jameun jareueng meuibadat, hantom toe bak teumpat beuet." Kita akui. Nyan meunan galak that Allah. Teumasoklah geutanyoe ureuëng nyang syukur di ateueh nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Na geubi leubeh hareuta beu. Takalon aneuëk yatim. Óh lheueh nyan takalon fakir miskin. Janda-janda uroe nyoe nyang hana soe paduli. Apakah itu, ya, memang ada bantuan-bantuan dari pemerintah, nyan hana kita pungkiri kan. Cuman masalahnya, ini Allah geuneuk kalon bagi geutanyoe masyarakat pada umumnya. Nyang na neubi luwah hareuta lé Allah. Adakah engkau bersyukur di ateueh nikmat harta? Adakah engkau tempatkan sebagian hartamu di jalan-Ku, kata Allah? Meunyoe na raseuki mi meutuah. Karena tok deungon syukur Allah akan geutamah raseuki. Hana tasyukur geuancam lé Allah. Meuseuumpama umi. Kan bék lé umi lôn tanyong, keu jeuet tahe tanangi tulông. Na nyang hana beutôi? Sigohlom jiôh that tapeugah haba pih droeneuh ka tahe meunan lagée cicak ka lheueh keunong karet. Peue teupeungaroh ngon gamba droeneuh? Ideh bunoe teuh pajoh khanduri, ibu-ibu geungieng teuh lôn mandum teuingat keu bunoe, nyoe-nyoe teuma teungku nyoe. Ilôn deuh lôn deungoe teuma hana lôn peurôb lé kan. Memang ibu-ibu cukup jra teuh peulom di Kabupaten Pidie, cukup lisek geukalon ureuëng. Nyan bak poto lagak lagoe ateueh panggong pakon gét jalan gohlom lheueh. Eh? Mai lôn saba-saba lah, peulom jadual le that i Pidie, eh? Enteuk detik-detik terakhir watée keuneuk habéh buleuen mulod teuh neuku hambo sigoe. Ni jinoe lheueh keudroe neupeugah jih lé. Umi, nyang neueu bak poto nyan nyang keu nyan nyang dong nyoe. Mai ideh laén goe teungku, paék tiap saban that man. Eh? Neukira ju ideh keunong beudak siang malam kan jeuet. Eh? Lagak keudroe, bubé lé lôn tanyong bak umi lôn, nyan bak pandangan droeneuh na putéh teungku? Kan hana jujur sagai droeneuh. Beujujur ju neujaweueb, enteuk lôn tu'oh balah ilôn. Na putéh teungku? Nyang kheun hana putéh, mata kamoe masalah. Ya meunan umi. Enteuk tabahas nyan umi. Hah? Panyang that cerita nyan. Ban hana peureulée tapeugah nyan, peulom na kamera. Nyang kamera nyan cukup jeli nyan. Trok bak geunteut hinan teurekam. Nyan peue tapeugah kongkon nyan. Tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, geutanyoe-geutanyoe mandum mi meutuah. Apakah yang berhadir malam nyoe atau tidak berhadir, nanti tolong neusah-sah dia. Yang bahwa syukur nikmat itu bukan dengan ucapan, melainkan dengan perbuatan. Bawalah diri geutanyoe kepada jalan agama Allah Subhanahu Wa Taala supaya bék bermasalah. Kiban masalah, meunyoe teukeudi mi meutuah, kareuna geuyue syukur, han tatem idéh. Han tatem syukur nikmat Allah, beungéh Allah. Watée Allah ka beungéh, ancaman azeueb Allah peudeh. Coba bayangkan meunyoe teukeudi azeueb nyan geubeurlakukan i donya. Nyan sin bayangkan that. Teukeudi saboh malam Allah geupanggil lah malaikat Jibril. Nyoe teukeudi mi beuh, teukeudi nyoe. Geuhôi malaikat Jibril, neupeugah lé Allah, "Jibril, treun siat keudeh u bumoe, peugah bak manusia, peue seubab han item syukur nikmat Lôn." Geutanyoe mi meutuah kôb le nikmat Allah nyang gohlom tasyukur uroe nyoe. Walau secara bahasa, na geutanyoe nyang gemar bersedekah di jalan Allah. Artinya, sebagian rezeki ka taba bak jalan Allah kan. Tapi kan ada nikmat-nikmat nyang laén. Kôb le. Neueu bak tuboh nyoe mi meutuah, maséng-maséng geutanyoe. Mari koreksi diri pribadi geutanyoe maséng-maséng. Bak tuboh nyoe, apakah ada nikmat Allah nyang gohlom tasyukur nikmat nyan? Meunyoe lôn malam nyoe beurani lôn peugah, na mi, na. Bahkan sering kita lupakan. Coba kita bayangkan, tuboh geutanyoe nyoe mubaroe na fungsi itu gara-gara apa? Sebabnya apa? Nyoe tuboh nyoe, nyoe item meugerak-meugerak, ho nyang tajak jeuet mi meutuah. Ha? Jeuet taék honda, tatreun honda, ék moto, treun berfungsi. Jeuet tajak u blang, tajak u lampôh, tajak u kantô, berfungsi. Sebabnya apa? Ada nikmat Allah yang tidak nampak. Dan sering orang melupakan. Hana meugeupako pih. Padahal itu nanti di kemudian hari akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mi meutuah. "Inna sama'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Akan ditanya, nafah, mi meutuah. Mi, nafah. Apakah pendengar atau pembicara pada malam ini? Tanyoe mandum na nafah. Tanyoe pernah teuingat tidak? Coba kita ingat kembali, nafah nyoe singoh akan geutanyong lé Allah di Yaumil Mahsyar. Padum thon ka taudeb lam donya? 45, ya Allah. 45 thon taudeb lam donya, lam siuroe padum goe tatarek nafah? Tatarek padum goe, tapeulheueh padum goe? Leubeh kureueng 2500 goe. Geutanyong lé Allah, bak 2500 goe tatarek ngon tapeulheueh nafah, padum goe na taingat keu lôn? Nyan ka masalah. Man ék na, Teungku? Mandum geutanyong. Geutanyong lé Allah, maka tidak ada yang sia-sia kehidupan nyoe. Semua dipenuhi dengan pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Peue nyang ka geujok lé Allah keu geupeutanggong nyan. Walau sifatnya itu gratis, tapi singoh geupeutanggong, ho taba nafah nyan. Na tasyukur? Nafah, mi. Maka dalam kalangan, ya, dalam kalangan ulama, ulama sufi itu ada zikir, zikir tertentu. Zikir yang bernama zikir nafah. Nafah. Nafah nyoe, mi meutuah, secara dunia kesehatan, nafah tatarek ngon idom. Nyoe neudeungoe ilée, neudeungoe bupah that lé, ngat sehat teuh. Itu diajarkan dan diatur dalam Islam. Nafah geuyue tarek ngon idom, geuyue peulheueh ngon babah. Tarek ngon idom, na bulée lam idom yang menjadi filter bagi udara yang masuk, sehingga terjadilah udara tersebut jadi segar. Tapeutamong lam tuboh. Nyoe kotoran-kotoran inoe yang menjadi penyakit, itu bit lewat saluran nafah, rot babah. Tarek ngon idom, peulheueh ngon babah. Nyang meunan jih. Walaupun tanyoe uroe nyoe watée teungeut babah teuhah dari malam sampai beungoh. Hu, itamong keuneurot, teubiet keuneurot. Padahai nyang gét, tatarek ngon idom, peulheueh ngon babah. Neuajarkan geutanyoe oleh alim ulama, watée tatarek ngon idom deungon kalimat zikir huwa atau hu, dia. Dia siapa? Watée tapeulheueh ngon babah, kita nyatakan dianya Allah. Zikir. Nyang meunan geuatô, mi meutuah. Supaya apa? Terlepaslah pertanyaan akhirat yang menyangkut nafah. Mudah, mi, neutarek ngon idom, neuseubut ngon até. Hu. Kita nyatakan kembali lewat hembusan nafas, Allah. Siuroe limong goe, siuroe tujoh goe, siuroe 11 goe. Ié juju. Semakin lezat tuboh nyoe, mi meutuah, dalam mengingat Allah Subhanahu wa Taala. "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Maka dengan berzikirlah, itulah obat yang menjadi penenang bagi hati dalam kehidupan geutanyoe, mi meutuah. Nyoe nyang teumakot meunyoe hana tatem lé syukur nikmat nafah. Hana tatem, mi meutuah. Nyoe ka tateupeue kan? Ka tateupeue. Tapi kita tidak mau. Beungéh Allah. Geujok peurintah bak malaikat Jibril, peugah that bak manusia, bak teungku imum maséng-maséng, peugah that, "Lôn ka beungéh nyoe," nyan kheun lé Allah. Karena manusia han jitem lé syukur ateueh nikmat nafah nyang Lôn bri. Sesuai surat edaran dalam Al-Quran. Nyan dalam Al-Quran peudoman, mi meutuah. Ka lheueh Lôn peugah meunyoe han jitem syukur, Lôn adeueb, peudeh adeueb Lôn. Artinya uroe nyoe Lôn adeueb i donya deungon cara nafah Lôn hana lé gratis, kata Allah. Tapeugah that Jibril bak manusia, bak teungku imum di bumoe, bahwa mulai singoh nafah ka lôn yue bayeue mandum. Geutanyong lé malaikat Jibril, "Man padum ya Allah tayue bayeue?" "Sidroe-droe ureuëng siuroe 10 ribée." "Gét ya Allah." Geutreun malaikat Jibril keunoe bumoe. Geupeusapat ubena teungku imum, sapat mandum. Teungku imum ka meupikiran, "Nyoe peue teuma beurita lom?" Eh? Nyoe beurakon geupeusapat tanyoe, itu bak meunasah, nyan ihôi lé camat, camat ihôi lé bupati. Ya, bupati ihôi lé gubernur, gubernur ihôi lé Mendagri atau pemerintah pusat. Kan demikian. Nyoe uroe nyoe tanyoe geupeusapat lé malaikat Jibril. Ada apa? Geupeudato malaikat Jibril keupada teungku imum-teungku imum nyang na ban sigom bumoe, khususnya Aceh. Beuklam na lôn teurimong peurintah daripada Allah, geuyue peugah nyoe. Karena manusia han item lé syukur di ateueh nikmat Allah, maka Allah geuyue bayeue nafah mulai singoh. Nafah geubri lé Allah secara cuma-cuma. Kita bisa bernafas dari dalam kandungan ka udeb teuh sampai u luwa kandungan, sampai bak malam nyoe ka umu geutanyoe bervariasi, ada yang 30, 40, 50, tapi geutanyoe hantom teuingat untuk syukur nikmat nafah. Maka mulai uroe nyoe geupeugah lé Allah, nafah geuyue bayeue mandum. Sidroe-droe ureuëng dalam siuroe 10 ribée. Berarti sidroe ureuëng kali 10, 100, kali sibuleuen, sidroe ureuëng 300 ribée payah bayeue nafah. Geupike lé Teungku Imum, tajeuet peugét peungumuman nyoe teuma nyoe. Geuwoe ju Teungku Imum, peugah tapeugét ju peungumuman, ka ideungoe, ideungoe han keutan. Teungku Imum peungumuman meunasah. Peungumuman! Nyan asai ka peungumuman, ju ibu-ibu i rumoh ideh. Ibu-ibu asai ka peungumuman, aneuk miet teungoh klik jih, geutôp babah, ka ieng. Bit pat peungumuman, kadang na bantuan, kadang na bantuan. Empeuen. Ha? Nyan hana treb-treb tanyoe. Meunyoe teukeudi, biasa tanyoe tadeungoe peungumuman cit ka na, su Honda Raya bak jalan, meukaleueng punyueng. Ya kan? Ya cukup ijah deh. Pulom teuh na geupeugah, neumé u meulasah ju kakang KTP, nyan ka pasti bantuan, ya. Nyan cit han teungeut tanyoe empeuen. Geupeugah lé Teungku Imum, kamoe bri thée keupada masyarakat kamoe, khususnya dusun Keumuneng, bahwa lôn na lôn teurimong peurintah dari malaikat Jibril, malaikat Jibril yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa Taala, karena geutanyoe manusia han tatem syukur nikmat nafah, maka mulai uroe nyoe nafah geuyue bayeue lé Allah. Nyang peungumuman i meunasah. Nyang neueu teuh rata rumoh, rata rumoh pepet ureuëng nyan. Teungku Imum lagée hana peungumuman-peungumuman laén nyan peue lé. Ka bayeue nafah ikée bak nek kukon jameun pri. Nyoe uroe nyoe ka bayeue. Ha, ikot bayeue ikée, peue urusan. Rupanya peungumuman gohlom béh. Geukheun lé Teungku Imum, apabila hana tem bayeue nafah, maka 3 kali 24 jam geubri, geuultimatum oleh malaikat Izrail, maka akan geuweng kleb game. Nyang pép-pép rata rumoh. Teungku Imum ka geutamah-tamah. Phon yue bayeue, hana bayeue game, mangat that jih keu Teungku Imum. Pane mangat jih keu Teungku Imum, dak gobnyan keu game cit. Karena nyoe peurintah dari Allah. Nyan na peue tadeungoe mi meutuah. Eh? Geutanyoe na geujok-jok péng beulanja lé suami teuh kan? Nah, biasa na nyang, ya kan, ada nyang ureuëng menurut ekonomi belanja per hari. Na leubeh bacut beulanja per minggu, leubeh bacut teuk beulanja per buleuen. Nah, geujok péng beulanja lé suami geutanyoe, nyan pat péng beulanja mai, nyan pat. Batée taeu tanyoe, 150 ribée. Ayah, han seb nyoe. Han seb. Hai, barakon seb, goe peue pasai nyoe ka han seb. Mah nan deungoe peungumuman meuklam droeneuh. Nyoe barakon tabayeue listrik mubuleuen. Óh lheueh nyan gah LPG cok, bayeue. Meunyoe na tapakée ié PDAM, bayeue. Nyoe ayah ka meutamah saboh teuk, nafah bayeue. Sidroe ureuëng, lôn ulang, sidroe ureuëng dalam siuroe 10 ribée. Sidroe ureuëng lam sibuleuen 300 ribée. Neukali siat meunyoe na limong droe lam rumoh. 1,5 juta lam sibuleuen. Pat tacok péng? Na ijok péng-péng bantuan pih 400 ribée, ho taneuk bai. Kheun lé yah aneuk miet, tabeulanja ju péng nyang kana nyan jilée. Tabloe ju breueh siarée, capli, bawang, sira, minyeuk dan sebagainya, tabloe nyan jilée. Untuk ukeue tapike nafah. Ya, pastinya seorang istri kan protes, "Hai suami, meunyoe nyoe lôn peuseb untuk tabloe, yaitu sembako, bahan dapur, ka seb. Óh lheueh nyan nafah hana tabayeue. Lheueh tamagun, geuweng kleb, maté, soe pajoh?" Ya kan? Logika, logika. Tapi kan tidak. Allah itu maha bijaksana, Allah sayang that keu geutanyoe, han geupeubrat. Hanya saja geuyue syukur, mudah. Ya kan? Ileumèe insya Allah malam nyoe mi, enteuk neuwoe atau bak neuduek nyan ju, neumeurunoe ju tarék nafah. Nyan langsung na kesegaran lewat pernafasan, saluran geutanyoe menjadi lega mi meutuah. Cobalah. Tarék ngon idong. Hu, peuleueh ngon babah. Allah. Beupanyang. Bèk Allah. Allah. Sang lagèe tadeuet-deuet Allah nyang tageureutak-geureutak geuh nyan. Slow, beusantai. Allah. Beungon hati tameusu nyan. Nyan neukalon mi meutuah perubahan demi perubahan akan neubi lé Allah Subhanahu Wa Taala. Karena kita sudah termasuk orang yang tahu dan mau bersyukur terhadap nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ma'assalam sama-sama geutanyoe aturkan, geutanyoe hidangkan dalam leumueng sidroe pang ulée alam yang statusnya sebagai yatim ketika terlahir di ateueh rhueng donya, yang merupakan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lahé beliau ateueh rhueng donya merupakan rahmat bagi sekalian alam yang luar biasa, umi meutuah. Tapi cobalah kita bayangkan, lahé beliau ateueh rhueng donya hana ayah, mi meutuah, aneuk yatim. Lam kandungan ka geucok pulang ayah. Lahé u donya, mi meutuah, hana treb sinan umminya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala, ibundanya. Maka status beliau pun sungguh menyedihkan, yatim piatu, mi meutuah. Ha? Kekasih Allah, ya. Lheueh yatim piatu, rhot tanggong jaweueb asuh kepada seorang kakek yang mulia yang bernama Syaibah atau yang dikenal dengan sebutan Abdul Muttalib. Itu kakek beliau yang mulia. Hana treb, mi meutuah, kakeknya pun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka berpindah lagi hak asuh kepada seorang paman. Lalu pamannya pun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cerita kalian bertubi-tubi ujian kepada beliau. Bukan karena Allah tidak sayang. Inilah cara menurut analisa kita, nyoe keuh cara Allah untuk memantapkan jiwa beliau. Karena nanti tanggung jawab amanah untuk menyampaikan risalah Allah itu sangat luar biasa. Sudah pasti dalam perjalanan beliau akan menghadapi tantangan dan rintangan yang berat. Makanya supaya tubuh beliau, jiwa beliau tidak cengeng, nyoe akan diuji oleh Allah sedemikian rupa. Nyoe meunoe cara Allah, mi meutuah, untuk neuangkat derajat daripada kekasihnya, Habibina wa Syafi'ina wa Dhukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang geutanyoe-geutanyoe daripada umat beliau, jangan pernah merasa capek dalam selalu berselawat kepada beliau, mi meutuah. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah, curahkanlah, ya Allah, rahmat, nikmat, sejahtera dan kasih sayang-Mu kepada kekasih-Mu dan kekasih kami, pemimpin kami, nabi kami, ya Allah, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kiranya kepada keluarga beliau yang mulia dan kepada para sahabatnya yang mulia, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama uzzaman, khususnya kepada ulama Aceh yang geutanyoe cintai. Geutanyoe mandum, mi meutuah, meunyoe ka tapeugah cinta keu Nabi, takalon dasar ilée cinta kepada alim ulama. Meunyoe ka tapeugah cinta keu alim ulama, tatreun lom, mi. Na gurée-gurée geutanyoe lam gampông-gampông, ya, yang menjadi, apa kheun, penyambung estafet dari ulama untuk menyebarkan agama sampai ke pelosok-pelosok. Yang mulia, apakah beliau itu seorang pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian? Ha? Atau yang mulia gurée geutanyoe sebagai imam-imam gampông? Mereka senantiasa meluangkan waktu untuk mengajak umat manusia ke jalan kebenaran, ke jalan agama Allah. Maka cintai mereka. Meunyoe ka tacinta keu gurée-gurée geutanyoe, tingkat balai pengajian dan pimpinan dayah, artinya kita telah mencintai alim ulama. Meunyoe geutanyoe ka tacinta alim ulama, berarti geutanyoe sudah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita sudah mencintai Rasulullah, maka sampailah kita kepada tingkat mencintai Sang Khalik, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila memang kecintaan kita telah sampai kepada Allah, dakhalal jannah, insyaallah geutanyoe akan meurumpok tamong dalam syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim keikraman yang mulia, tampuk pimpinan keagamaan dalam gampông atau dusun geutanyoe, yang mulia gurée geutanyoe yang menjabat sebagai imam gampông, gurée geutanyoe beserta dengan keluarganya, semoga dalam doa geutanyoe kita menyertakan, "Ya Allah, berikanlah ketabahan dan kesabaran kepada gurée kamoe yang menjadi imam dalam gampông atau dusun kamoe, ya Allah. Karena brat that ujian, Teungku meutuah, brat. Nyang neukalon gét nyoe neututurkan nyang bahwa beliaulah nyang hanjeuet geuséh i meulasah. I meulasah hanjeuet teubiet-teubiet nyan. Ujeuen barô reuncana ineuk treun, mi meutuah. Gohlom barô reuncana ineuk treun. Geutanyoe masyarakat ka tacok ancang laju. Gohlom itreun, gohlom itreun. Taculok jaroe u luwa. Nyoe sang brat ateueh, sang brat. Nyoe meulasah hana payah jak, beuet hana payah jak, karena sang brat. Teungku Imum hana sang gobnyan. Beuteungoh ujeuen, beuteungoh geulanteue jeuet. Teutap geucok payong, geumé honda, dat, dat, geujak u meulasah, teuingat geuh nyoe keuban beuban tanyoe. Watée ipeuék phon ka tatem kiban tapeugah teuma. Nyoe ka payah tajak u meulasah nyoe, walaupun troh meulasah payah azan keudroe, kamat keudroe, dan imum keudroe, meuratéb keudroe, woe keudroe. Kan nyan geupeugah meunan? Nanti bék lôn peugah, nyang itu penuturan beliau. Adapun geutanyoe masyarakat jeuet hana tajak, hana upeue tanyoe. Hana soe kheun. Kita sayanglah kepada beliau. Maka jih dalam hal ibadat, jeuet tameuteulat-teulat, tapeuntreuk-treuk ju, mi meutuah. Sabab tapike tanyoe jeuet lagée tanyoe peugah, tidak. Maka kepada gurée kamoe nyang mulia, sabe droeneuh dalam doa kamoe, demikian kamoe pun, kamoe harapkan doa daripada droeneuh. Meunyoe saran lôn gurée, saran lôn. Meunyoe memang han item jak lé ureuëng u meulasah, neucok meulasah neuboh ban. Nyoe. Neu-eu ju bak-bak bengke kana Putra Pelangi nyang ka mupok nyan. Neucok lhu nyan. Lhu moto ngon ban nyan neuboh ju meulasah, neujungkat ju meulasah. Atau neuputa lom roket nyoe, neuputa neupeuduek ju yub. Nyang ka teubeuet meulasah, neuboh ban. Droeneuh ju keu supir, neuminta keunet saboh bileue, neuyue duek sampéng. Nyak teumarek keu droeneuh, na cit péng tamong. Eh? Ka ijak-jak meulasah. Paléng-paléng tem meurumpok ngon supir-supir Kurnia, supir Putra Pelangi. Op, laén dak goyan? Awak kée moto kubai droeneuh ka meulasah? Droeneuh ba moto keuneuk meulasah, droeneuh peunoh sabe. Ikée hanjeuet kubai lé moto, peue jeuet, i meulasah hana ureuëng. Mangkeupeu meulasah inan tapeugah yum peue ama, abéh péng. Tacok meulasah, taminta ureuëng tatarek sewa, na cit péng. Nyan ka kabéh akai tapeugah haba. Makanya nyan keusadaran bak droeneuh, Umi. Sebenarnya, meunyoe tingkat kalimat gurée geutanyoe nyang geupeugah inoe bunoe, hana droeneuh meulasah, droeneuh khém inan, nyan hinai lôn hai kuteumiki. Ureuëng agam meunan cit na geukhém padum droe mah na kulikot, tho khém hom. Nyan lagée nyan ka geupeugah, na jamé malam nyoe. Ikeue jamé geupeugah meunan, khém lom, seunang. Hana meurasa malée, hana. Biasa meunan. Nyang keudum ka kemunduran, mundurnya moral dan akhlak geutanyoe dalam beragama. Tapike nyoe agama jeuet meunan-meunan laju, hanjeuet, mi meutuah. Peraturan agama itu bukan kita yang menentukan, tapi sudah termaktub di dalam syariat agama Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe, artinya penganut agama, itu dituntut oleh agama. Sembahyang berjamaah serta dengan imum, lheueh nyan meudoa bersama, apakah samadiyah dan sebagainya, cintai dan hormati Teungku Imum lam gampông. Enteuk na lôn peugah tips kepada gurée geutanyoe nyang menjadi imam di mana saja kalian berada. Bék sabe-sabe tanyoe Teungku Imum ék ipalat lé masyarakat. Sigoe-goe tanyoe Teungku Imum beucarông beu ék tapalat awaknyan. Watée meuninggai ma geuh singoh, nyan bék tajak, taduek keudroe teuh, tamusom lé peureulée. Nyan barô geuteupeue droe. Bloe ju genset, oh, jih peue kheun nyan, teumpat semprot-semprot dosmir nyang saboh, sediakan di meulasah. Bagi-bagi ureuëng nyang hantom jak u meulasah, tatuléh jih inan, meunyoe maté, nyan pat tukang teumanoe. Ya kan? Nyoe beumeunan, mi. Watée tapeugah meunan, sang-sang ka hana galak teuh keu droeneuh. Tapi hana lé keusadaran, sayang. Maka meunyoe mantong galak neuh keu gurée teuh, keu Teungku Imum, cintai, sayangi, ikutilah arahan-arahan beliau yang pastinya mengarahkan geutanyoe kepada jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Takzim keikraman mulia kepada pemimpin pemerintahan, khususnya tingkat gampông atau dusun geutanyoe, yaitu Bapak Geuchik di Gampông Tepi Raya, gampông di Meunasah Keumuneng, gampông ju Keumuneng. Hana tateu'oh pi dusun pi Keumuneng. Ka keuh nyan ju. Tameulakée bak Allah, Bapak Geuchik beserta Ibu Geuchik, sabe dalam lindungan Allah, beugeubri keusabaran dalam menghadapi masyarakat. Kon mangat tahadapi masyarakat, Teungku meutuah. Nyoe. Meuseu nyoe lôn tanyong mé meutuah, nyoe jujur, jujur-jujuran tanyoe malam nyoe, terbuka, ya. Kepada gurée lôn Teungku Imum, na tem pernah geujak masyarakat poh 11, poh 10 malam, khusus geujak peuteupat masalah seumayang, na? Hana? Bapak Geuchik lôn tanyong lom. Bapak Geuchik, na trok masyarakat droe poh 1 malam jak tanyong BLT pakon hana teubiet? Nyan dum, peue poh 1, poh 3 tajak. Bék lé meunan, nyoe peugah perubahan, peugah perubahan. Tapeugah dakwah nyoe taneuk peugah perubahan ureuëng syiek lôn. Mandum teusaban. Hana nyang leubeh lam pandangan Allah, baru geukira leubeh adalah mereka yang meningkatkan akan amalan kebajikan. Nyan leubeh bak Allah. Laén bak nyan geutanyoe santeut derajat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya takzim kepada perangkat gampông, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lhée uroe, mandum keubagian. Artinya geutanyoe bersama, tuha muda, syik putik, sama-samalah untuk membangun gampông geutanyoe yang mulia. Istimewa kepada pemuda yang dikoordinir, yang kita berikan apresiasi khusus kepada ketua pemuda. Artinya ini adalah bagian daripada kinerja pemuda. Lôn tuan beukeulami acara lôn di Daboh Ribée. Dari Celi, tamong dalam. Watée lôn woe di sinan, keunoe rot lôn woe, lôn kalon aneuëk muda mandum inoe, hana nyang tuha meusaboh. Teungoh peugah-peugah nyoe peurenak-peurenik nyoe. Artinya apa? Kita berterima kasih kepada pemuda. Dengan adanya pemuda neukalon bagaimana indahnya suasana acara geutanyoe bak malam nyoe. Nyoe lagée-lagée nyoe peugeuteun mi meutuah, hanya ada di Kabupaten Pidie beuneuh-beutôi lôn. Keupeue rakyat tatsu keudeh kabupaten gob keudeh nyang kon Pidie, tapi hana lagée nyoe hima habéh. Brat that Pidie nyoe, brat. Meuseu teukeudi peugah lé gob, peue Pidie, Pidie kriet, nyan bak gobnyan neutanyong. Ika seulayu udeb padum goe na ka korbankan harta keu Maulid Nabi. Ilôn kon lé jak pujoe droeneuh karena lôn peugah bai Pidie, tidak. Paleng jai jadual lôn di Pidie, paleng jai. Nyoe sibuleuen 11 nyoe meunyoe na di Banda Aceh 4, 5 malam ideh, Abdya, Bireuen na 3 malam teuk, Aceh Timu na 2 malam, laén Pidie mandum sampai habéh buleuen 11. Nyang hireuen lôn tiep-tiep malam ilôn geubi khauri, hantom lôn muloh inan hana. Hana. Sileumo saja-saja. Meu'ah, 10 jaroe teuh ulée lé. Kadang-kadang nyang bi khauri keu kamoe, na geuneuk meukhauri keu sigala arwah. Ureuëng gasien, kon ureuëng kaya. Tapi sileumo teutap na. Artinya, banggalah kalian orang Pidie. Hana neumeujeuet-meujeuet untuk khauri keupang ulée. Hana sigée kamoe ideh. Kamoe ideh asai ka rubah manok potong dua boh ka mulod nyan. Eh? Hai memang ubé-bé na keumampuan. Tapi Pidie teulôn kalon leubeh mewah uroe lahé Nabi keutimbang uroe mak meugang. Nyan lôn kalon ngon mata ulée lôn. Baik saudara-saudara geutanyoe warga Pidie yang ada di luar nanggroe, di Malaysia kah, di mana saja, mereka juga turut menyumbangkan untuk peugöt bu meriah. Neukalon maka ilôn lôn simpan, neupeugöt peue, spanduk tempat acara nyan lôn foto, lôn simpan, lôn dokumentasikan. Nyoe meunoe keujadian di Pidie. Maka ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia, salut geutanyoe kepada para pemuda-pemuda yang kegigihan mereka, mereka tumpahkan itu untuk menyemarakkan acara keagamaan, yaitu dalam Islam, yaitu perayaan hari besar Islam, di antaranya tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe nyang mulia mi. Cuman saboh teuk keulebihan pemuda hinoe, saboh. Bunoe lôn kon trok bunoe tamong watée Isya. Eh? Beuneuteupeu iron, iron teulat trok bunoe. Lheueh salat karab mulai acara baru trok droen keunoe kan? Hana neukalon malam nyoe seumbahyang Isya punoh meulasah mi beumeutuah. Punoh. Sampai trok WC ureuëng dong. Ka maksud jih geudong-dong keudroe geuh. Kompak nyoe tajaga, beutôi lagée geupeugah lé gurée imum bunoe ka beutôi. Kompak kita jaga. Bukan hanya bak mulod, meunyoe bak mulod item kompak ureuëng laén. Kôb jai ureuëng kompak ngon khauri. Lheueh khauri nyoe, lheueh mulod, lheueh dakwah, mantong na kompak. Nyoe nyang peureulée tajaga. Maka harapan kamoe nyang tuha-tuha kepada para pemuda, 10 jaroe teuh ulée kamoe. Nyang ka, ka kheueh, ukeue nyoe, Mari kita buat semacam perubahan. Yang pertama, kita jaga kekompakan lewat koordinir ketua pemuda. Di mana saja ada acara keagamaan, majelis taklim, mari kita ramaikan. Kita buktikan, yang pertama kepada ureuëng tuha geutanyoe nyang na lam gampông, yang kedua di hadapan Allah, "Ya Allah, kamoe lheueh peugét dakwah malam nyan, nyoe kamoe keuneuk na perubahan, ya Allah. Ya, neubimbing kamoe, ya Allah. Tuntun kami ke jalan yang benar, ya Allah." Neuba, baik di masjid, di meunasah, ramaikan, peudong mandum. Maka hana treb lheueh nyan na rezeki peugét lom acara, peugét lom acara. Nyoe keuh meunoe-meunoe mi, neupinah peunyakét-peunyakét nyang na lam gampông lé Allah, neupeutreun rahmat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Karena geutanyoe tatem untuk peurayeuk-peurayeuk uroe, uroe besar Islam, mandum na roh geutanyoe, ibadat bék kureueng. Bék geutanyoe mulod tatem meuruwah harta, tapi seumbahyang hana tatem, itu sia-sia, mi meutuah. Sia-sia takeureuja. Tapi hana jeuet takheun rugoe. Bah takheun rugoe neukhanduri mulod nyoe hana seumbahyang, hana rugoe. Nyan hana jeuet peuleueh narit lagée nyan. Lagée ureuëng kheun meunoe. Droeneuh meuseudeukah kôb teuga. Neuseumbahyang hana tem. Rugoe neumeuseudeukah meunyoe hana neuseumbahyang. Nyan hana jeuet kheun kalimat nyan. Salah. Nyang beutôi kiban? Droeneuh neumeuseudeukah cukup brat kayém, bahkan gemar untuk bersedekah. Kenapa salat tidak engkau kerjakan? Andai kata salat nyoe ka neukeurjakan, cukup sinkron. Na pat that seudeukah droeneuh, geutueng seumbahyang geutueng nyoe, nyang meunan tabimbéng ureuëng, bék tapeupatah. Tanyoe tapeugah rugoe, paha rugoe. Ureuëng geuceumeucue, geuseumbahyang pih geutem. Takheun tanyoe, i kah rugoe ka seumbahyang, tapi ka ceumeucue. Hana rugoe seumbahyang. Hana rugoe. Maka jeuet sikrek-krek kalimat nyan neupilah-pilah. Tapeugah bak gobnyan, "Droeneuh adak meuneutem piôh bak ceumeucue, sineuk lagak." Seumbahyang cit ka idong droeneuh. Artinya, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Terbukti bahwa salat itu dapat mencegah engkau dari perbuatan keji dan mungkar. Nyan ka beutôi ni ibadat. Kita bimbing mereka, ajak mereka kepada jalan yang benar. Inilah harapan kamoe nyang tuha-tuha kepada droeneuh nyang muda-muda. Droeneuh nyang muda neuhormati nyang tuha, bagi nyang tuha-tuha pun sayangi para pemuda. Sama-samalah geutanyoe seiring bahu seayun langkah. Ha? Kita persatukan kekuatan, tujuan kita untuk tapeugét gampông geutanyoe beumeureumpok titel baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya istimewa kepada masyarakat kamoe di Bireuen na hinoe sidroe Teungku Ridwan nyang mulia, nyang mat HP nyang teungoh jeuet keu kamera. Nyan ureuëng gampông lôn ideh. Hinoe geumeukat gobnyan di Lueng Putu inan. Ha? Peue geumeukat bèk lôn peugah hinoe, teuka ipeugah lôn endorse. Ha? Jinoe teungoh model-model meunan ipeujatoh lôn macam-macam, icari-cari kesalahan nyan kan, seperti penyakit-penyakit nyan. Bijèh-bijèh PKI nyan. Na sidroe dua inoe bak geutanyoe. Lhèe peuet limong nam tujoh lapan sikureueng 10. Ji makin trép makin le awak nyan. Ya, mulia kepada droeneuh Teungku Ridwan, istimewa kepada rekan lôn tuan seperjuangan bak sikula jameun, rupanya beliau pun ureuëng gampông droeneuh di sinoe, nyang sanyoe jak ngon lôn, nyan saboh sikula. Oleh nyan, teristimewa kepada kameramen malam nyoe, di beliau termasuk rekan geutanyoe juga, ureuëng nyang senantiasa menyuarakan kebenaran lewat media sosial, yaitu YouTube. Ha? Lôn galak. Karena kenapa? Watèe kita menyuarakan jihad kita inilah. Nyoe jihad, Teungku. Nyoe ideh ka jeulaih meuteuntèe itu lawan, yaitu kafé. Ha? Israel, Yahudi wan Nasara, itu sudah pasti. Tapi jihad mubaligh itulah menyampaikan kebenaran di hadapan pemimpin yang zalim. Tapeugah kebenaran, bèk taiem. Bak ijok amplop dua neuk kan tajak peugah lé nyoe. Tidak. Yang salah tetap bak salah. Ban ka tapeugah setidaknya Allah geutegur dan mereka merasa bersalah. Maka dapatlah mereka membuat perubahan. Geurubah. Nyoe meunoe mi meutuah. Maka galak lôn tuan. Kita doakan mudah-mudahan channel YouTube beliau terus berkembang dalam menyuarakan kebenaran-kebenaran agama. Amin ya rabbal alamin. Kepada mi nyang meutuah, ayah yang berbahagia, lôn neuk tanyong mi, mulia droeneuh ka trok keunoe langkah. Suami droeneuh na geujak keunoe? Lhèe droe. Suami droeneuh na geujak keunoe? Hai nyang na suami kan? Nyang gohlom-gohlom pui teupuja. Man teungku gèe-gèe kamoe nyang ka hana lé, neumita saboh teuk. Phon ka geubuet that. Bèk droeneuh mantong neujak, ureuëng agam geuyue jak cit. Kadang-kadang memang sakét atau na halangan han jeuet geujak, supaya eunteuk beurita nyoe jeuet neupuwoe neubeuritakan mi meutuah. peugah bak suami, anak-anak kita, supaya jangan terlalu lalai dalam kehidupan, leubeh-leubeh nyoe di penghujung akhé masa nyoe. Nyoe mi tanyoe udeb di akhé masa mi, hana lé lé nyoe. Kita pikir tanyoe mantong lagée biasa. Oh, ini kan seperti biasanya. Tapikir mantong lagée jameun, hana lé. Nyoe siateuk sagai umu donya mi meutuwah. Maka jih bék lé neumeulalée, bék lé neumeulalée mi meutuwah. Neukalon uroe nyoe prang nyan han reda mi. Han reda nyan. Karena memang meunan janji daripada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han reda nyan. Untuk nyan sampai ubena pasukan-pasukan Islam di seluruh penjuru bumi itu akan bangkit untuk membantu kekuatan-kekuatan, yaitu tentara-tentara Islam nyoe akan dijatuhkan oleh Allah. Nyoe mi meutuwah luar biasa. Takalon saudara-saudara geutanyoe di Palestina mi, weueh teuh, teuklik teuh mi meutuwah. Nyoe bahkan ilôn nyang paleng sakét uroe nyoe mi meutuwah. Israel ideh teungoh taprang, rupanya iteumé plueng keunoe u Aceh dua lhée droe mi meutuwah. Na Israel di Aceh? Man kiban tatanda. Aci neulakée sumbangan teungku. Aci neulakée sumbangan keu Palestina na nyang pép-pép nyang keu nyan Israel Aceh nyan. Ka hanjeuet neumeudoa droeneuh jak u meulasah pih hana tem. Apa salahnya sedikit anda sumbangkan harta untuk kepentingan saudara-saudara kita? Ilôn mi meutuwah ayah berbahagia. Watée lôn kalon penderitaan anak-anak Palestina, beu karena Allah, lam até lôn kon aneuk Palestina mi, nyan seolah-olah aneuk lôn mi meutuwah. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, bagaimana penderitaan yang mereka rasakan, beumeunan meunyum lam dada neuh mi meutuwah, mangat sempurna iman neuh bak Allah. Nyang peugah droe cinta kepada saudara teuh. Bék ôk ilakée sumbangan kali neujak kheun barang kapeue droe. Ka hana bi neujak lôb bak Israel yue keudeh. Umpah sakét até ku. Tanyoe jameun, kita pernah merasakan, pernah geutanyoe rasakan lam darurat militer jameun. Mandum neuthée mandum nyan. Ha? Teungoh tabuka puasa, ada saudara kita yang ditembak. Meninggai syara teuh, ureueng syik teuh itimbak teungoh tabuka puasa mi. Tapi tidak sekejam Israel membantai warga Palestina. Han. Neukalon mi meutuwah teungoh geuneuk pajoh bu, ipeuduek rudal, manyét hana meuho, kiban penderitaan mi meutuwah. Watée runtuh bangunan, na salah sidroe aneuk miet ni, geujak seutôt lé ayah, watée neungieng meudrop rot ie mata mi meutuwah. Geujak seutôt lé ayah, geujak hôi-hôi, geujak tok-tok batée mi meutuwah. Pat tateupat seutôt manyét. Bék neupike droe hana meuimbas, meurembes keunoe bak nanggroe geutanyoe mi. Nyoe akan berkepanjangan terus-terusan sebagaimana janji daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa pada akhir zaman nantinya umat Islam itu akan diperangi dari berbagai penjuru. Itu Nabi yang menyampaikan. Dan Allah wajib, lam ileumé Allah, itu wajib neupeutrok nan untuk menyatakan kebenaran apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe meunoe mi, kata Rasulullah, umat Islam di akhir zaman itu sama seperti makanan di ateueh meja mi meutuwah. Neusi bayang siat. Tanyoe tajak bak khanduri meja Perancis, Perancis ya. Kana makanan inan. Neukalon ureueng mi watée ijak kan meuikot meunan kan. Nyang sidroe teungoh geucok bu, lewat geucok kuah, nyang sidroe cok nyoe, cok jih. Mandum ureueng geuteurjun keunan keu makanan nyan. Kan hana neueu ureueng watée geujak bak meja nyan geudong geunonton na? Na? Hana, geujak keunan teuka mumpeuen. Teuka, "Nyoe droe kucok nyoe, kucok nyoe." Tapi kata Rasulullah, dari berbagai penjuru, Yahudi, Nasrani, Kristen, Katolik, Buddha, Hindu, mandum iseurang ureueng Islam mi meutuwah. Sampai bak watée nyan hana keukuatan tanyoe mi. Leumoh, kata Rasulullah, itulah umat Islam di akhir zaman seperti buih di lautan. Kuboh, paleng le di laôt mi meutuwah, diet that riyeuk, gelombang itu sedikit. Kuboh kôb jai, tapi peue uroe na tam neudeungoe bahwa kuboh laôt ka jihantam gelombang, nyan han tam pernah neudeungoe. Tapi sebaliknya, gelombanglah yang menghantam buih-buih di lautan. Le kuboh, tapi hana keukuatan mi. Meunoe umat Islam di akhir zaman. Geutanyoe mi meutuwah cit meunoe, agama nyang jroh, agama nyang banyak ujian daripada Allah. Inilah salah satu jalan yang dibentuk oleh Allah untuk perjalanan geutanyoe menuju kepada Allah, supaya gugur semua dosa, kembali kepada Allah bék na dosa. Nyoe meunoe program Allah. Neubayangkan aneuk-aneuk geutanyoe di Palestina mi saat ini, mereka yang gugur dan syahid di jalan Allah saat nyoe mi, hanjeuet tabayang ideh dalam syurganya Allah. Nabi Allah Ibrahim itu ditugaskan oleh Allah untuk menjadi pengasuh mereka anak-anak yang gugur di jalan Allah ideh lam syurga mi. Sibuk malaikat, Nabi Allah Ibrahim menyediakan makanan, memberi mereka makan dengan wajah yang tersenyum mi meutuwah. Aneuk-aneuk mi nyoe teuka kalon tabayang luar biasa balasan Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya saja geutanyoe mi. Kalaupun geutanyoe han tatem bantu, iem mantong. Bèk lé ka lheueh neujak buka-buka fitnah atau neujak peugah peue-peue laén droeneuh, hanjeuet tabantu awaknyan. Cako awaknyoe pih nyang theun-theun péng bak jalan nyan hara até teuh nyan, teuntu awaknyan jipuplueng péng-péng. Cit peunyakét lam até nyoe. Awaknyan na komunitas, na komunitas mi meutuah. Lôn watèe phôn panas serangan Israel kepada Palestina, saya punya niat. Lôn kadang-kadang punya kemampuan lôn suarakan lewat dakwah untuk mengumpulkan dana para jamaah. Nyoe man saboh nyan rencana mi meutuah. Tapi lôn kalon dalam pergerakan nyoe, alhamdulillah, na padum-padum droe rekan daripada kamoe pendakwah, termasuk gurèe geutanyoe Teungku Syukrullah juga turun tangan, Teungku Masyhur Wahroni dari Aceh Timur turun tangan, banyak pendakwah-pendakwah yang lain, termasuk Teungku Zakaria Al-Hanafi juga turun tangan. Mereka semuanya menyuarakan dalam dakwah, mengajak masyarakat Aceh untuk menyumbangkan dana kepada saudara kita. Kôb jai-jai teubiet péng mi meutuah. Sigoe-goe transfer. Kita punya komunitas, bukan ilegal, kita legal. Lheueh meuteumé raseuki, kumpulkan kepada ketua. Ketua kumpul, ketua rayeuk lom. 9,9 miliar sigoe kirém mi meutuah. Alhamdulillah. Beumeunan peuduli geutanyoe. Jameun na teuingat neuh watèe jibantai lé Belanda daerah Surabaya, Palestina bangkit mi. Salat jenazah, salat gaib, ha? Dan turut mendoakan Indonesia. Demikian Aceh dalam konflik Aceh. Kôb jai keureubeuen bansa Aceh dalam thôn 80, thôn 90 mi meutuah. Bulut bumoe Aceh ngon darah ureueng Aceh. Watèe nyan soe na pakoe, ci neupeugah siat bak lôn, soe na pakoe. Tapi Palestina dan negara-negara tetangga seperti Turki, Brunei, Malaysia, mereka selalu mendoakan rakyat Aceh. Luar biasa. Makanya tanyoe meuguliran. Tapike jih nyan syarat uroe nyoe tabantu, singoh geubantu geutanyoe. Allah hana pernah teungeut mi meutuah. Geukalon setiap kebaikan yang kita kerjakan. Kebaikan yang engkau kerjakan, tentunya balasannya juga kebaikan yang berlipat-lipat ganda mi. Ha, beuyakin lôn. Nyoe bak uroe teuk, nyoe geutanyoe mi, siasah-siasah atau politik-politik Yahudi beu ék tabaca, beu ék tabaca dan beucarông, beucarông. Neukalon Israel, keumbali jeuet lôn peugah bab nyan leubeh u. Maksud jih ngat carông lah, walau inoe tinggai tu beutateupeue sit kan. Bèk tinggai taduek-duek tanyoe. Lagèe kayèe sang ka icop lam punggong tu. Rupanya ujong budé, hana teupeue nyoe. Ka trok keunoe ke? Hana teupeue, maka jih deungoe ngon teupeue. Ha? Israel nyan, nyan adalah nanggroe nyang jeuet jikelola, jikoordinir, jipeurintah oleh Amerika. Iteumé peungeut mi meutuah. Man tanyoe masyarakat, geutanyoe masyarakat Aceh, baroesa kan ka lheueh peungeut sigoe? Ha? Ajang Covid. Nyang peugah Covid, WHO budok nyan. WHO Amerika. Di Indonesia, di Aceh, apa kurang dokter-dokter yang punya ilmu tinggi? Spesialis. Bahkan kon cuma dokter umum, dokter spesialis. S2, S3 mereka di luwa nanggroe, di hayeue-hayeue that. Tapi giliran kesehatan, kenapa kita harus bergantung kepada Yahudi? Amerika yang menentukan. Ya, nyoe inoe cukup bangai nyoe. Amerika nyan barang kasoe peungeut jih, yang penting dia itu punya masukan, dia punya keuntungan. Israel ka lheueh peungeut baroesa. Ipeugah bak Israel ka bayeue keubeue. Lôn nyang kirém dana. Peue nyang peureulèe seunjata cok bak lôn. Moto tank mi, bom moto tank cok laén bak lôn. Umat Islam habiskan. Iji lagoe juju budé. Perdana Menteri Israel bayeue ju keudeh. Nyan Amerika budok nyan. Hana kurumpok lom Israel keuneuk peugah tanyoe, beusadar. Jadi bang ka tapeugah nyoe kan Israel agak jih bacut, mai peungeut ke? Memang peungeut. Nyan ipeugah yub bloe Iron Dome. Iron Dome itu alat pelindung. Di mana tempat kedudukan mereka? Negara hanjeuet takheun keu negara ma Israel nyan. Ha, bak nanggroe gob ijajah icok keu jih. Nyan ibloe pelindung daripada Amerika, pelindung yang bernama Iron Dome. Nyang meunoe. Lagèe bruek jih, tapi transparan, watèe takalon deuh langèt jih. Lagèe kaca mi. Apa keuntungannya? Ipeugah lé Amerika budok nyan, "Hai Israel, ka bloe nyoe eunteuk kan teumpat duek awak kah nanggroe kah nyan dilindungi. Nyan roket meunyoe trok keunan, teutap han trok, ia teuh beureutoh. Karena dia punya daya magnet yang bisa melawan dengan alat-alat tempur, nyan meunyoe trok dari ateueh meunoe, beureutoh, han trok u yup." Ideungoe lé Israel mumang nyan, bloe teuh. Ratusan triliun mi meutuah bloe ata nyan. Ipasang kôb lagak. Beungéh Hamas baroesa ngon kalimah syahadat mi meutuah, ngon takbir, 5000 neuk sigoe peulheueh. Bam ipeuduek. 236 neuk nyang beureutoh i ateueh, laén keunan jeuet keu tupông jih-jih hana meuho manyét. Cok keumah keuhan. Teuh cit peulindong ngon Allah, bék mayang, bék mayang. Nyang watée ka geukeurija Allah, piôh geutanyoe. Dit geutanyoe mi dit, tapi watée geupeutreun teuntra Allah, hana mupat geutanyoe. Watée ka beungéh Allah, siap-siap. Ariel Sharon, Ariel Sharon adalah Perdana Menteri nyang presiden bahasa geutanyoe Israel. Kôb jai bantai warga Palestina mi meutuah. Peue Allah geuiem? Tidak. Neukalon riwayat Ariel Sharon, 8 thon mi meutuah geuadeueb lé Allah. Geuadeueb lé Allah dalam keadaan koma, penyakit komplikasi seluruh tubuh. Hana ithée droe seulama 8 thon geuadeueb lé Allah. Jai that maté warga Palestina tok gara-gara bajeueng nyan nan. Ariel Sharon, hi-hi lagée hi bui tuha, paih sakét até ku. Maka jih hana peue mayang ngon umat Islam, bék mayang ku meutuah. Asai ka até tapeulhat keudeh bak Allah, nyan hana peue mayang ureuëng laén ku meutuah. Nyoe keuh kesempatan-kesempatan kita untuk membantu saudara kita di Palestina. Paleng kureueng geutanyoe imum-imum suarakan kepada imum-imum nyang na bansigom Aceh. Geutanyoe Aceh lé, hana peureulée peugah nanggroe gob, sabab nanggroe gob nyoe keuneuk habéh masa dum. Aceh akan terus bertahan, akan diwoe lom kedaulatan Aceh nyoe selama 9 thon 7 buleuen. Aceh. Maka jih bék peugah nanggroe gob, hana teumé deungoe nyan. Sibuk that ureuëng nyoe. Ya. Peusubur habéh Indonesia. Oh, Indonesiaku. Peuduek aju. Aceh phak aju inoe. Teuh kupeugah mumang salah peugah. Man hanjeuet teungku ikot pemilu kon hanjeuet. Neuikot aju, tapi setidaknya kalian suarakan dalam gedung parlemen. Neupeugah kebutuhan Aceh itu apa? Tujuan tadamé keupeue? Neupeugah. Meunyoe neujak ék cuma neujak duek keunan neujak nonton lagée ureuëng nonton bioskop, adak kée pih jeuet, keupeue droe nari. Hana soe musoh teungku meutuah, hana. Karena bék neujak peugah perjuangan ini untuk mensejahterakan rakyat, untuk tapeusejahtera agama, nyan bék peugah nyan ilong, ilong bék peugah nyan teungku. Hi that munafik. Hi, sideuh. Neupeugah aju ikée keuneuk peukaya keuluwarga droe ku, keuneuk peutimang pruet droe ku. Hana munafik. Nyoe keuneuk sejahterakan rakyat. Tanyoe tuwoe tatanyong sagai. Amdin tanyong sikrek. Rakyat teuh lé nyang saboh KK ngon droeneuh atau kiban? Beujeulaih. Duek keu peumimpin bék jeuet keu peungkhianat, itu harapan kami rakyat. Saya menyuarakan ini bukan seorang mubalig. Dalam kadar kapasitas lôn sebagai masyarakat dan rakyat Aceh, saya suarakan. Karena banyaknya aspirasi suara-suara rakyat yang tidak kalian sampaikan di kala ada rapat dalam parlemen. Semua kalian diam. Jadi fungsi neuék keunan keupeue lé? 18 thon kali tadamé kém kusapeue kuteumé rasa sampai uroe nyoe. Beudé pih ka ikoh, dan mantong beudé mangat bacut peugah haba. Ya kan? Kôb sakét teuingat meunan ureuëng syiek lôn. Nyoe ulée nyoe berlomba-lomba lom, rak lom keunan. Oh, kon lé. Menggebu-gebu. Aneuk ék, aneuk ék jeuet urusan pokok tham mai lôn nan lakée péng lôn. Cuma ilôn lôn peugah sagai. Singoh teukeudi droeneuh watée ka tuha neuh hana lé jabatan, di singoh akan geutegur droeneuh lé Allah. Neuteumé rasa nyan. Akan neuteumé rasa geutegur lé Allah. Mandum nyoe akan geutanyong, peumimpin akan geuhôi lé Allah. Bék neupiké droe mudah-mudah taduek keu peumimpin. Peue lom uroe nyoe di Aceh kan banyak itu calon-calon legislatif dari ureuëng inong. Nyan pih kan ikut mikir ke. Aléh hana buet laén, ka tadée pliek-pliek, tadée boh limeng keudroe teukeunjeuet cit. Peubuet keunan tanyoe inong. Lagée hana tuoh maruah lé kah. Ka gob ideh nanggroe gob, ka keu gob ideh. Aceh bék lé neuulang seujarah Teungku meutuah. Ka lheueh na lam seujarah jameun. Iduek raja Aceh ureuëng inong Teungku. Jiteumé poh sidroe ulama. Ulama dari Kabupaten Droe sinoe. Walau seujarah nyan jeuet neuseutôt bak Google hana. Bak Google jeuet neuseutôt, bak YouTube jeuet hana seujarah nyan. Ilôn nyang lôn takot nyan takot meuulang lé. Ureuëng asai ka meurumpok jabatan, keukuasaan, nyan ulama teutap hana yuem bak mata ureuëng nyan. Neupatéh bék. Jameun keujadian lagée nyan di Aceh. Jifitnah pertama kepada aneuk Iskandar Muda tu, Meurah Pupok. Tok aneuk agam saboh phon nyan untuk pemangku kelanjutan daripada kekuasaan Iskandar Muda di Aceh. Nyoe apabila, nyoe kan sistem kerajaan, abéh ayah treun bak aneuk. Aneuk tok saboh nyoe harapan beliau, difitnah, dipeugét propaganda. Aneuk meunyoe terlahir dengan darah-darah ulama, Iskandar Muda nyan ureuëng saleh, ngon dua. Kon ureuëng pura-pura jak duek keuraja keunan, kon, ka jak pura ureuëng droe. Ureuëng seb iéleumé, ureuëng na peungeutahuan, ulama. Geuduek gobnyan sibagoe pucok peumimpin Aceh. Geubeurlakukanlah huköm-huköm Islam, Teungku meutuah. Hah? Adat bak Po Teu Meuruhom, huköm bak Syiah Kuala, itu tetap dijalankan oleh beliau. Dalam Islam, meunyoe na aneuk muda, aneuk muda meuzina, Teungku, aneuk muda. Dah? Nyan jilid 80 atau 100 goe. Jilid, artinya geucambuk. Meunyoe ureuëng nyang ka lheueh meukeuluwarga, Teungku meutuah, geuyue rajam. Peuduek bak simpang jalan, geuyue rhom ngon aneuk batée sampai maté. Nyan huköm Islam. Tapi watée rhot keujadian nyan, Teungku meutuah, jifitnah aneuk Iskandar Muda meuzina, rab pitam Iskandar Muda. Geukheun bak peungawal-peungawal nyang laén, sibeungoh-beungoh peugét upacara. Geutanyong, "Peue upacara, wahai Sultan?" "Upacara keumatian." "Soe?" "Lôn akan lôn pancong ngon jaroe droe lôn, aneuk droe lôn sendiri." Nyang neukalon raja awai. Aneuk droe nyang meulanggar huköm, Teungku meutuah, droe nyang treun jaroe. Padahai watée nyan ka lheueh geulantik, na geubeuntuk cit kadhi, atau mereka-mereka yang menjadi algojo yang untuk menjalankan, apakah lewat huköm pancong, jilid, ataupun untuk rajam nyang ka geubeuntuk. Tapi apabila keunong aneuk droe geuh, hana pandang bulu, jaroe droe geutreun ureuëng cit lôn. Neujak ulama-ulama laén, termasuk Syekh Abdul Rauf, menasehati beliau, "Sultan, tolong pikirkan kembali. Neupike lé keulayi nyoe. Sabab menurut lôn, paham saya, tidak mungkin anak anda ini melakukan perzinaan. Ha mungkin. Karena aneuk droeneuh darah-darah göt, neudidik dengan jalur nyang göt, dengan ilmu pengetahuan agama, tidak terpengaruh. Lôn takot, hai Sultan, ini adalah propaganda atau fitnah mereka-mereka yang haus terhadap kekuasaan-kekuasaan Aceh." Geukheun lé Sultan Iskandar Muda, "Maté aneuk mupat jrat. Meunyoe gadôh huköm atawa adat, pat tamita syara meutuah." Maté aneuk hana meudaleh. Tapi apabila han geupoh maté aneuk nyan, reuloh huköm atawa adat, artinya beliau mandang bulu, meunyoe keu gob keunong huköm, keu aneuk droe hana meuhuköm, nyoe reuloh huköm, kheun lé Sultan Iskandar Muda. Singkat kisah, singoh beungoh geukoh dagu. Prak! Putôh mi meutuah. Nyan pitam gobnyan. Lagée-lagée sang di luar kesadaran, hinan phon jatuh sakit Sultan Iskandar Muda berkepanjangan sehingga beliau wafeuet. Oleh nyan hana lé geulantoe. Ban hana lé geulantoe, peureuté pengkhianat-pengkhianat kerajaan nyoe disiasah aju. Diatô aju, nyoe droeneuh ju duek. Anteuk nyoe droeneuh duek, lôn sebagai nyoe, sijih sebagai jih. Nyoe ka iatô mandum lé awak nyoe. Ban duek ureueng inong, Teungku meutuah, hana lôn seubut nama tadi. Bék benci di kepada kerajaan awai nyoe. Hana lôn seubut nama ureueng cit lôn. Nyan bak watée nyan hana soe peugah meusidroe pih. Hana soe peugah meusidroe. Syekh Abdul Rauf neuteupeue mi. Tapi karena misi beliau untuk menyebarluaskan Islam ke rata penjuru Aceh, masih banyak dan besar tanggung jawab beliau kepada rakyat Aceh, sehingga beliau memilih untuk diam. Neuiem ureueng cit lôn. Lagée kejadian Covid baroesa. Kon hana geuteupeue lé ulama geutanyoe bahwa geutanyoe teungoh ipeulabô nyan. Geuteupeue mi. Tapi apa daya ulama kita bukan tidak mau bersuara, bukan takut, tapi resikonya mereka akan mengancam dayah-dayah ureueng cit lôn. Rayeuk efek ukeue, geuiem ulama lagée tasurot saboh langkah untuk kemajuan 10 boh langkah. Itulah trik-trik para alim ulama Aceh. Maka geutanyoe nyang hana muphom neuiem mantong, bék neupeudaleh-daleh keu ulama. Neuiem Syekh Abdul Rauf. Rupanya teukeudi Allah neubeudôh sidroe ulama di Kabupaten Pidie. Saya tidak menyebutkan di mana asal beliau, tapi Kabupaten Pidie. Nama beliau Syekh Fakeh Ibrahim. Beudôh beliau jak keudeh u Kuta Raja Banda Aceh ureueng cit lôn. Ha, geuteupeue gobnyan bahwa ureueng inong ka jeuet keu raja Aceh. Geuteupeue menyalahi daripada perintah Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Apabila lam saboh nanggroe, lam saboh gampông, lam saboh kecamatan, lam provinsi, dalam rumoh tangga, meunyoe ka jipimpin lé ureueng inong, tunggu kehancuran. Nyan kata Rasulullah. Maka geuteupeue lé ulama droen cukup saleh gobnyan Teungku Syekh Fakeh Ibrahim. Geubeudôh geujak u Kuta Raja keudeh, trok keudeh bak pintoe rot keurajeuen, geupeugah gobnyan, "Na raja kah?" Nyan eu bijaksana kalimat. Han geuakui gobnyan raja. "Na raja kah?" Ikheun lé peungawal, "Na." "Droeneuh soe?" "Hana peureulée katanyong lôn soe, kapeugah that lôn keuneuk meurumpok ngon raja kah." Icamong awaknyan jak peugah. Na jamé i luwa. Soe? Na peugah janji? Hana. Ureueng dari pane? Geupeugah droe dari Kabupaten Pidie. Suruh beliau masuk. Nyan raja inong nyan duek i ateueh geuera katée meunoe. Sang-sang ka hebat raya. Geubeudôh Syekh Fakeh Ibrahim geutamong bak pintoe rot keurajeuen. Adak meudeh jiteupeue lah ureuëng além, ureuëng saleh, ureuëng agam. Kon jeuet geutreun dari takhta keurajeuen untuk geupeumulia ulama, hana lé. Nyang keujeuet nafsu syaitan ka dikuasai até untuk merebut kekuasaan, sehingga ulama pun sudah tidak ada harganya. Nyoe akan neupreh ukeue nyoe, Umi beuh, akan neupreh nyoe keujadian. Maka jih teukukalon uroe nyoe peristiwa di ajang pemilu, nyoe rayeuk-rayeuk adalah untuk kehancuran marwah alim ulama. Nyoe fitnah rayeuk, mi meutuwah. Untuk meunyoe kon teuk neukalon. Karena le that kalimat lôn nyang jibantah, nyang bantah peureuté meukeupiah nyoe cit, pengkhianat. Nyang kèe peugah mandum salah. Teuh kupakat duek, kupakat meurundeng, kupakat taseutôt, kita cari ini sumbernya dari mana. Tameugöt, hanjeuet, salah. Nyoe akan teujadi ureuëng syiek lôn. Hai treun ka catok brok ya teuh iduek meunoe. Soe droeneuh? Geupeugah, droeneuh hana peureulèe tusoe-tusoe lôn. Lôn trok dari Kabupaten Pidie. Karena menurut informasi yang saya terima, anda sudah menduduki takhta kerajaan Aceh. Peue geujaweueb? Nyoe memang lôn raja, peue na? Nyan kalimat Umi. Phon kon laju menandakan tidak baik. Kon hana sapeue nyak. Lôn peugah bak droeneuh nyak kan, gata hana layak taduek bak kursi, yaitu pejabat tertinggi dalam kerajaan Aceh. Han cocok meutuwah. Man soe nyang cocok? Na ureuëng laén, ureuëng agam maksud lôn, kon ureuëng inong. Meunyoe ureuëng inong adak barangkasoe han cocok. Man pat hana cocok, Rasulullah ka lheueh neupeugah beuh, meunyoe taduek peumimpin yaitu ureuëng inong, prehlah kehancuran akan ke depan. Ikheun lé raja catok brok nyang peue kheun? Soe droeneuh? Soe droeneuh nyang meunaseuhat-naseuhat lôn? Anda kenal dengan Syekh Abdul Rauf Singkil? Lôn turi nyan gurèe lôn. Nyan kheun lé Syekh Fakeh, nyan gurèe lôn. Soe malém dua, nyan kalimat nyan sampoe uroe nyoe han gadôh lom. Asai ka na perbedaan hukum di lapangan, watèe tapeugah, itanyong lé gob, "Soe malém dua?" Nyan. Berarti meunyoe ka brat malém, ka jeuet ceumeucue, ka jeuet ngut hareuem nyang meunan phom. Peubuet ju salah-salah. Asai ka tapeugah meulaén hukum, soe malém droeneuh ngon jih? Ka lheueh keujadian, Teungku. Sidroe kupoh 2 malam diikat mata, Teungku, lé mafia sabu. Hana lôn peugah kabupaten teuh. Maka jih berani saya suarakan kebenaran. Kenapa? Lôn kualami. 12.30 malam selesai lôn tumbeuek ureuëng syiek lôn, itelepon. Ha, nomor yang kita tidak ketahui, hana tatusoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe Teungku Putéh RK?" "Nyoe." "Jeuet tameurumpok?" "Nyoe soe?" "Nyoe rekan droeneuh." "Jeuet tameurumpok?" "Peue han jeuet." "Pat teuh?" "Teubiet keunoe bak simpang nyoe lôn preh droeneuh." Ngon Honda lôn teubiet, mi meutuwah. Poh 1.30 malam. Teubiet ju. Trok keudeh teungoh peugah-peugah haba, peugah-peugah haba. Trok ju ngon jih lom, rab ngon moto dua droe. Peuet i mandum awaknyan. Ipeugah, "Teungku, nyoe payah tapeugah haba that." "Jeuet." "Peue taneuk peugah?" "Kon bèk hinoe. Na teumpat nyang ka lheueh kamoe sediakan, ideh taduek, ideh tapeugah bupah." Nyoe kareuna reukaman maka kupeugah tanyoe mangat tu'oh kiban ka Aceh. Bèk neupike saleh-saleh that. Bèk neueu keupiah. Ban neueu keupiah neupike saleh. Keunong teureban sang-sang ka nyoe. Gohlom teuntèe ureuëng syiek lôn beuh. Bèk lé teupeungaruh. Hati-hati. Nyoe Aceh ke depan akan kehancuran besar-besaran, Teungku meutuwah. Jikat mata lôn. Iyue ék moto han lôn tem. Bila peureulèe neubèk Honda sidroe, lôn kuduek likot. Ikeue iba Honda sidroe, lôn iteungoh ipeuduek likot sidroe teuk. Lôn hantom lôn duek agam, hantom lôn duek. Seulama lôn pinggang ija krông thôn 2013 phôn, lôn pinggang ija krông sampai malam nyoe hana pernah lôn pakai iluweue lôn. Meunyoe lôn ék Honda, uroe nyan keujadian musibah moto di Banda Aceh. Jak dakwah dari Bireuen ngon Honda u Banda Aceh, lôn duek inong di lôn. Ka biasa meunan. Maka lôn duek di inong, igampet lé awaknyan sidroe teuk meunoe. Imat bak mata lôn, bèk lôn tupat. Iba aju ureuëng syiek lôn 1.30 malam nyan, bak saboh rumoh, lhèe lantai rumoh nyan, ubé raya. Watèe trok bak pintoe rot nyan, watèe ibuka, lôn teumé jingeuk beuh. Ya Allah, ubé raya rumoh nyoe ko. Itamong ju. Duek di iyup inan, toe ngon musala, inan musala, inoe duek lôn. Lôn tanyong lôn, peue teuma masalah lé? Ka meunoe Teungku, nyoe watèe ka jula. Kamoe peureulèe meutanyong bak droeneuh. Pakon lam dakwah droeneuh sabe-sabe neupeugah mafia sabu-sabu, agen sabu-sabu, bandar narkoba adalah kaki tangan Yahudi dan Israel? Kon droeneuh peugah? Nyoe. Ék lôn tanggong jaweueb kalimat nyan. Beuhe droeneuh, Teungku. Nyan neujak keunoe sidroe neuh meunteupeu, bèk na peue beuhe droeneuh. Kupeugah, hai. Bak mata awak kah kèe kujak keunoe sidroe. Na kateupeue lé awak kah bahwa ada saboh zat yang menciptakan dan mematikan kita. Ngon zat nyan kèe kujak keunoe. Hana peureulèe kuteumakot ngon awak kah. Ikheun lé awak nyan kah? Gawat kah sang, kon lagèe heuet tanyoe. Ikheun lé awaknyan, man Teungku jeuet neuubah, eh? Putra, lam dakwah bèk lé neupeugah nyan. Apa alasan anda menyatakan bahwa kami ini sebagai, nyan watèe kheun, "Kami ini," ka kuteupeue ju, berarti jih peunyakét. Nyan kalimat beucepat tatangkap. Peue alasan droeneuh peugah kamoe nyoe adalah kaki tangan Israel? Dalilnya apa? Lôn peugah, Rasulullah yang menyatakan, Allah yang menyatakan, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Rasulullah itu geuciptakan, geupeulahé lé Allah, ha? Itu untuk menyempurnakan akhlak manusia. Geupeusempurna akhlak, geupeutauhid manusia. Gata-gata nyoe uroe nyoe hai aduen lôn nyang meutuwah, syahra lôn jeuet keu bandar narkoba agen sabu-sabu. Uroe nyoe ka peureuloh akhlak-akhlak aneuk bansa, akhlak-akhlak dan moral ureueng-ureueng Islam. Bukankah itu kinerja yang menentang dengan kinerja Rasulullah? Neutentang kinerja Rasulullah, hukumnya kafé. Kafé pat imbang teuma, pat beda ngon Yahudi ngon Israel. Iduek awaknyan seolah-olah geupeunyoe lé Allah, meuanggô-anggô. Ipeugah bak lôn, watèe nyan lôn gohlom na moto mi, hawa lôn keu na moto. Kok hawa lôn. Karena tanyoe kon ureueng na, kiban cara neubloe moto péng bitan. Iteupeue lé awaknyan, ikheun bak lôn meunoe. Lôn deungoe droeneuh hawa that keu moto. Hai hawa lôn. Nyang pat cek, cek kosong, ka lheueh ditanda tangan, ijôh bak lôn. Neutuléh siat padum peureulèe. Peue moto peureulèe droeneuh neutuléh inoe, tapi bèk lé kudeungoe lam dakwah neupeugah keu awak sabu-sabu. Lôn kheun lôn, hai GAM kajak eu ma kajak lé keudéh lé. Kapike kah keu kupeugah agama, itu terpengaruh dengan tawaran-tawaran dunia. Ét noe mantong ék lôn saba ureueng syik lôn, ét malam nyoe mantong ék lôn saba. Jai that-that pengkhianat lam nanggroe geutanyoe mi meutuwah. Nyoe hai bi peugah lé keubeunaran, na lom pengkhianat ipakèk keupiah. Dicegat moto lôn Teungku meutuwah, ipakèk keupiah, ipeugah droe alumni dayah. Peue ipeugah bak lôn, droeneuh lam dakwah bèk lé neupeugah-peugah peusan Abu Tu. Kiban paléh ureueng, kiban lom ureueng nyan. Keupeue seuôn keupiah, peusan-peusan Abu Tu untuk keumaslahatan rakyat Aceh han geubi peugah lé, ka meulé dicekal. Brat ka Aceh nyoe ureueng syik lôn, lôn peugah cit bak droeneuh. Ikheun lé toke dan mafia narkoba nyan bak lôn. Teungku, droeneuh meunyoe peureulèe moto, peureulèe péng, peureulèe modal, peureulèe dana untuk dayah, neupeugah padum peureulèe. Kupeugah, ikèe kon péng peubloe asèe gohlom meuheuet ku. Gohlom meuheuet, nyoe na péng haleue kutueng. Ikheun lé awaknyan peue? Berarti Teungku kan, keu bak droeneuh barô kudeungoe, péng sabu hareuem. Itanyong teuh bak lôn, nyan kalimat bunoe, kalimat bunoe. Hai Teungku, soe malém droeneuh ngon Teungku jih, nyan kan? Iteubiet kan? Nyang keu bak malam nyan kuteupeue droe. Soe malém droeneuh ngon Teungku jih? Kupeugah lôn jiôh that malém gobnyan kupeugah. Baik, gobnyan na 15, 18 thon lam dayah. Sidroe kuteubiet-teubiet tamong sigoe ngon darurat militer, pajan malém kèe kupeugah. Malém that jih. Meunyoe neuakui malém jih, 300 juta kèe jok péng sabu geupeugöt dayah. Soe peugah hanjeuet? Teungab droe ku lagèe teupeuleueh lampu ju. Mak ék nyoe kadang neufitnah gurèe lôn. Hai, tajak jinoe. Tabuktikan. Kutanyong bak droeneuh ngon Teungku Imum nyang gampông blaih nan soe malém ngon droeneuh. Oh, malém gobnyan. Nyan meulasah kèe jok péng 300 juta. Nyan baroesa sikureubeuen kèe jok leumo dua boh. Geuuet agoe? Hana agoe hareuem? Keu pakon droeneuh jak peugah hareuem? Nyoe hinoe reuloh that. Maka saran lôn kepada tokoh-tokoh pemuka-pemuka agama ya, tolong, dak meujeuet bèk neumeungon ngon ceurapée-ceurapée nyan. Awaknyan lheueh jok péng dia mengumbar. Pat lheueh iduek bak media dumpat ipeugah, singoh jatuh maruah droeneuh nyan beuneupatéh lôn. Nyan akan teujadi neueun teuk, sehingga hana lé maruah geutanyoe tokoh-tokoh agama, itu bukan dengan salah gob, ulah droe teuh. Hana tatupat lé, hanjeuet takontrol lé. Ho arah tajak, hana terkontrol, sehingga geutanyoe singoh rhot maruah dan tiada harga di hadapan masyarakat Aceh, ureueng syik meutuah yang berbahagia. Ka, kembali kepada kisah bunoe. Soe droeneuh, soe malém droeneuh ngon Syekh Abdul Rauf? Ikheun lé Syekh Fakih Ibrahim, brat that malém Syekh Abdul Rauf, karena nyan merupakan gurèe lôn. Peue gobnyan hana geuteupeue nyoe? Meunyoe nyan leubeh malém dari droeneuh, gobnyan leubeh geuteupeue keududukan lôn sebagai Raja Aceh. Pakon droeneuh jak komen lôn, pakon droeneuh? Geupeugah teuk lé Syekh Fakih Ibrahim, lôn khawatir terhadap nasib dan kepanjangan Aceh. Nasib Aceh nyoe akan berkepanjangan nantinya dalam kesengsaraan. Nyoe nyang lôn takutkan. Meutuwah, ka treun meutuwah, bèk kaduek kah keu raja, bèk kaduek. Lôn teutap raja. Meunyoe nyan ka keuh, siap-siaplah menerima Aceh akan manoe darah sepanjang masa. Nyang pat kheun ulama. Geuteubiet ulama nyan, lôn kulakée idin. Geuteubiet. Barô deuk ét tingkat pintoe rot keurajeuen meutuah. Treun Raja Rakatée geuisyarah bak teuntra-teuntra keurajeuen. Nyan beunteupeu droeneuh. Nyang ban geutunyok, iseutôt jih likot. Seutôt likot, jikoh takue ureuëng syiek lôn meupisah antara ulée ngon badan. Jitiek lam urông Teungku meutuah. Jitiek lam urông cukup keudalaman luar biasa, nyang ilée Teungku meutuah jeunazah nyan. Ulée seutôt likot. Bak saboh bukét Teungku meutuah, Syekh Abdul Rauf teungoh geujak seubarkan Islam. Teungoh geujak peugét, geujak bi pencerahan-pencerahan agama rata peunjuru Aceh. Nyan bak ujong uteuen Aceh ureuëng syiek lôn, ujong keudeh. Teungoh neutueng ie seumayang leuhô watée nyan Syekh Abdul Rauf, deuh geukalon jeunazah nyan mapông ilée dalam ie, lam urông ilée. Neudong Syekh Abdul Rauf neubi saleuem, "Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Deungon izin Allah, ulée bunoe meusapat lom ngon badan ureuëng syiek lôn. Ka, neubeudôh neujak neuék keunoe watée." Neukheun lé Syekh Abdul Rauf, "Pakon meunoe syedara? Syedara lôn pakon meunoe keujadian gata? Lôn han ék lôn theun. Nyang keubeunaran agama wajéb kita sampaikan. Nyoe lagée nyoe, seolah-olah sang-sang lôn meulewati atawa lôn lingkeue droeneuh. Tidak, wahai guruku. Lôn han lôn lingkeue droeneuh, wahai gurée lôn." Neukheun lé Syekh Abdul Rauf, "Lôn teupeue cit. Lôn teupeue cit tanyoe. Tapi watée lôn neuk sampaikan, eunteuk akan keujadian sama lagée keujadian droe, maka lôn surot silangkah. Karena misi geutanyoe mantong jiôh untuk menyelamatkan putra-putri dan generasi Aceh untuk ke depan," kata Syekh Abdul Rauf. Neukheun lé Syekh Pakeh, "Hana masalah. Setidaknya saya telah menyuarakan kebenaran di Aceh. Walau umu lôn paneuk, tapi inilah ketentuan Allah. Lôn wasiet bak droeneuh, wahai Syekh Abdul Rauf, seubalaku gurée lôn, neuseumiyueb jasad lôn." Pat geuseumiyueb? Pat geuseumiyueb Syekh Abdul Rauf, nyang inan geulakée seumiyueb droe geuh. Artinya, awai geulakée éh Syekh Fakeh Ibrahim, dudoe barô geuseutôt Syekh Abdul Rauf pun hinan geuseumiyueb Teungku meutuah. Nyan makam nyan keuramat. Lôn ka lheueh lôn jak woe dakwah di Krueng Raya, ka lheueh lôn tamong keunan. Neupeudeuh keuramat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Poh 7.30 lôn troh keunan ureuëng syiek lôn. Hanjeuet lé ziarah, hanjeuet lé tamong keunan. Ka mutôp pintoe. Geukheun lé ureuëng tuha sidroe, "Teungku dari pane?" "Lôn dari Bireuen, Ayah. Lôn woe dakwah empat di Krueng Raya, di gampông, apa kheun, Meunasah Mon. Maka lôn istirahat keunoe, karena malam singoh mantong hinoe di Krueng Cut, lôn istirahat keunoe ilée. Sambilan saya ingin berziarah kepada makam Syekh Syiah Kuala." Neukheun lé ureuëng tuha nyan, "Singoh neubalek lom Teungku jeuet. Karena peumakaman nyoe poh 6 atau mugreb nyan ka geutôp, malam hanjeuet ziarah, uroe jih. Jeuet Ayah, kita hormati peraturan, ya. Ka keu lôn dong, teuingat lôn, bunoe lôn gohlom seumayang Isya, lôn tueng uduk, lheueh lôn uduk, lôn kalon keudeh keu nyoe dari hinoe tanyoe trok, nyoe hinoe balée manyang. Nyoe hinoe na bak kulah saboh, tawét u sampéng, nyang keudeh tan kalon. Ideh na pintoe beusoe, jeurjak beusoe putéh, inan, nyan wét wie tanyoe makam. Ilôn lôn tueng ie seumayang, lôn ngieng di keudeh. Allah, watée hana raseuki lôn tu jak ziarah. Hana peue-peue, mungken meunoe keuteuntuan Allah. Lôn gisa, watée lôn balek meunoe, na aneuk muda sidroe ihôi lôn, jeurjak beusoe nyan mantong teuhah, empat cahya nuraka. Teungku, lôn balek lôn. Neuziarah, eh? Nyoe. Oh, neutamong. Lôn jak aju lôn. Lheueh lôn tamong dalam, inoe makam, lôn bi saleuem lôn. Teuingat lôn, aneuk muda that nyoe soe? Nyan ibeudôh bulée lôn, hana ureuëng lôn dua. Nyang ban keuramat neupeudeuh lé Allah. Trok lôn tamong u dalam, ituléh inan, dilarang salat. Hanjeuet seumayang inan, takot gob salah persepsi. Peue taseumah kubu kan? Ya wajar. Nyoe ureuëng-ureuëng muphom hana meudalée. Nyoe keuh nyang hana muphom. Nya, maka ituléh inan dilarang salat, nyang keu teuntang ituléh nyan lôn leueng musala, inan lôn seumayang. Seumayang sunat dua rakaat. Seumayang sunat-sunat keudroe lé lôn. Atau lôn kada seumayang-seumayang. Oleh lôn kalon teuk makam nyang paleng rayeuk keu makam Syiah Kuala. Lôn duek di inan lôn peugah haba ngon beliau karab sijeuem lôn dua. Tapi bék lé lôn sambong, ka jeuet nan. Kon teuh ngon na deuh, bu bajée geusok, kibang geuduek, hai dap teupat. Nyang ka jeuet nan. Intinya lôn keuneuk peugah, demikianlah kejadian Aceh tempo dulu. Akankah terulang kembali dengan naiknya para wanita-wanita dalam ajang pemilu nanti? Wallahu a'lam. Kita serahkan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan Aceh nyoe sabe dalam lindung Allah Subhanahu wa Taala, dalam aman, tentram dan nyaman, hana lé huru-hara, hana lé karu-karu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nyang meunan ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Maka dalam kehidupan nyoe hana peue cindek-cindek teuthai tanyoe. Watée teupeugrob keunoe, teupeugrob keudeh, ingat mantong bahwa udeb nyoe akan mati. Udeb nyoe akan maté, mandum geutanyoe akan maté. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sebagai nabi terakhir. Itu program daripada Allah, ini nabi terakhir. Nyoe keukaséh lôn, nyang meunan keumauan Allah Subhanahu wa Taala, sehingga wajéb lam ileumé Allah, wajéb lahé Nabi Muhammad. Tanyoe hana wajéb. Geutanyoe, droeneuh, lôn hana wajéb lahé, hana wajéb udeb. Ini adalah ketentuan daripada Allah, geubri kesempatan udeb kepada geutanyoe. Maka jih ateueh geutanyoe huköm tidak wajéb, tapi harus. Ha? Nabi Muhammad wajéb lahé, geutanyoe harus taudeb, wajéb tamaté. Wajéb maté ureuëng syik lôn. Maka dalam hal nyang demikian wajéb maté, taingat, "Ya Allah, mudah-mudahan maté lôn eunteuk beuseulamat iman nyang pertama. Nyang keudua, ya Allah, maté lôn beu dalam keadaan husnul khatimah. Bék, ya Allah, maté lôn dalam keadaan ceulaka atau su'ul khatimah." Nyoe mi meutuwah sabe-sabe neumeulakée bak Allah. Karena mandum geutanyoe akan merasakan yang namanya kematian. Mandum maté. Hana nyang tumpang langét, hana. Nabi nyang wajéb lahé pun ada ajal beliau. Artinya, trok bak ajal 63 thon 4 uroe leubeh kureueng, beliau pun dipanggil kembali oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Peue lom reutak-reutak geutanyoe nyoe. Maka mi neupikirkan sigoe teuk, neupikirkan sigoe teuk. Ha? Amalan apa yang sudah kita kerjakan untuk menghadapi kematian? Geutanyoe akan maté, bak maté nyan perlu perbekalan, perlu persiapan. Apa yang telah kita persiapkan untuk menjelang kematian? Kita hadapi kematian nanti, bagaimana dengan hal kita setelah kematian? Peue atra nyang peureulée tapersiapkan mi? Nyang tatakot inoe, maté dalam keadaan ceulaka, nyan nyang takot tu. Adapun maté dalam keadaan husnul khatimah, itu memang lumrah bagi mereka yang mengerjakan amal ibadah dan gemar melakukan salat malam, bersedekah, dan sebagainya, itu ada arah untuk mati dalam keadaan jroh, husnul khatimah. Tapi bayangkan bagi-bagi geutanyoe yang sering bergelimang dengan kemaksiatan, berbuat kezaliman, sesama-sesama sendiri mi mantong tamubeungéh, tameucela, tameukheun-kheun, tameukhianat-khianat sabe keudroe-droe teuh. Ha? Nyoe ata-ata nyoe keuh mi nyang mengarah maté geutanyoe kepada maté ceulaka. Maka bak malam nyoe mi meutuwah, lôn keuneuk peugah ubé-bé na keumampuan ileumé nyang neucurahkan atau nyang neubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Mi, maté dalam keadaan husnul khatimah itu ada tanda. Demikian maté dalam keadaan su'ul khatimah juga ada tanda. Maté husnul khatimah, iteubiet binték-binték ruôh bak talak. Ruôh binték-binték. Óh lheueh nyan, nyoe peue kheun, keuning, dhoe, agak sedikit berkerut, tapi kon meukerut, sedikit mi meutuwah. Bacut, óh lheueh nyan mata agak sedikit sayu. Makna jih, han teutôp abéh, agak sedikit terbuka. Nyan teuk watée tabaca doa nyan tatôp mata langsung teutôp. Lembut. Wajah hana that pucat. Bibir agak sedikit tersenyum. Itu tanda-tanda husnul khatimah, maté kebaikan, maté lam jroh. Maté dalam keadaan celaka, maté keadaan celaka, su'ul khatimah. Tanda-tandanya, yang pertama, ruôh ubé-bé raya. Ubé-bé raya iteubiet ruôh, ilée ruôh, kheb ya na'uzubillah. Ubé raya. Óh lheueh nyan, dhoe krot abéh. Mata teusut u luwa. Watée lôn kheun teusut u luwa, kon jeuet gulé-gulé meunan. Teusut meunyoe basa Aceh peue? Teubling. Nyoe babah lagée angka O meunan, teumakot. Ha? Nyoe wajah pucat lagée keunong éh. Nyan maté-maté ceulaka. Man kan karab-karab keunong cit ngon maté jroh, tapi nyoe leubeh parah. Karena kenapa? Pakon sampai teubli mata nyoe? Tanyoe nyang sering menzalimi saudara sesama Islam, tanyoe nyang sering tapeulaku gob, nyang sering takheun keu gob, takhianat gob. Ureuëng syiek lôn, menjelang kematian, watée ruh keuneuk iteubiet, trok ét garah-garah, ya, ét noe, geupeudeuh lé malaikat. Nyoe hai. Nyoe ikah sering ka zalimi sabe keudroe, sabe bansa keu ka tem peulaku, ka tem pajoh péng-péng rakyat, nyoe ka ngieng nyoe. Nyoe meunoe ka peulaku kan, nyoe keunoe kajak lé nyan beuh. Lheueh nyan, nyoe keunoe kajak. Geupeudeuh lurông neuraka nyang ka geudong teuntra-teuntra Allah. Binatang-binatang nyang siap menunggu dan memangsa geutanyoe. Nyan hinan teuka teurasa teumakot, sehingga teubli teumakot. Lam teumakot nyan teungku, grak! Geupeuduek lé malaikat. Teusut nyawöng. Maté dalam keadaan celaka. Maka ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, bak malam nyang meutuah raya nyoe, Taneuk ci kalon ureuëng silôn, apa penyebab mereka sehingga mati berhadapan dengan celaka? Peue lé sebab, peue tapeugét sehingga maté ceulaka, Teungku? Ci neupeutrang lé nyan. Kadang-kadang kamoe pih roh meukeureuja, meuteumé lah taubat ngon neupeugah malam nyoe. Ureuëng silôn, nyang peurtama geutanyoe menghadapi maté ceulaka disebabkan itu gara-gara geutanyoe meremehkan dan meninggalkan salat. Tapeuremeh watée seumayang. Siateuk, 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 iteubiet juju watée seumayang. Nyang meupaloe teuh taduek ngon-ngon. Taduek ngon-ngon, peugah-peugah, peugah haba, peugah-peugah haba. Hana teuthée, hana teuthée, tapeugah-peugah haba, hana teuthée. Watée jak ju. Nyang peureulée neuingat mi, jeuem, jeuem nyan, meukeu ureuëng peugét jeuem jih hana upen, hana peuduli. Ureuëng peugét jeuem hana urusan jih, watée ijak, ijak aju. Bék neupike droeneuh bak rumoh ureuëng peugét jeuem eunteuk, watée ikheun lé ureuëng peugét jeuem, "Dong siat beuh, una éh, bék kajak." Hana urusan jih, teutap ijak. Meuseu neucabot baterai, berarti droeneuh héng, jeuem-jeuem héng. Sama-sama bangai. Ureuëng syiek lôn, watée teutap hana ipreh nyoe, ijak, ijak, ijak aju-aju mi lôn. Trok bak watée luhu, trok watée luhu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan bak watée nyan ka tateupeue tanyoe waktu juhur telah tiba. Takheun bak ngon geutanyoe. Taseumayang lé jeuet. Taseumayang lé. Ikheun lé ngon geutanyoe, siateuk kan jeuet cit, keupeue meukarat that. Watée luhu kan panjang, keupeue taseumayang, enteuk siateuk kan jeuet cit. Tadeungoe haba jih, tacerita-cerita, cerita-cerita nyang hana manfaat. Nyang hana manfaat tacerita. Toh contoh Teungku cerita nyang hana manfaat. Tapeugah geutanyoe Presiden Soekarno jameun iduek keu presiden ku gawat. Phon galak iduek presiden, 3 thon iduek presiden, ka meu-ôk-ôk watée agresi keudua Belanda, iseurang lé Belanda ka. Hana ituho peukeu dia, keunoe bak nanggroe tanyoe nyang mita bantuan. Óh lheueh nyang ka lheueh bri bantuan ka ikhianat bansa tanyoe, ka iduek Soeharto lom. Duek Soeharto 32 thon, óh lheueh nyang ka ikhianat, ka ipeugah kaco pih jih, ka idemo lé mahasiswa kop jai maté ureuëng watée nyan, óh lheueh nyang ka iduek Habibie siat geulantoe. Lheueh iduek Habibie, óh lheueh nyang ka iduek Megawati, ka iduek Gus Dur, ka iduek SBY, jinoe ka iduek Pak Jokowi, hana meutateu'oh piléh ka udeb teuk, nyoe ukeue nyoe leubeh anco lom. Peue anco meutateusoe tan duek? Artinya kita sedang menceritakan sesuatu yang tidak ada manfaat di negeri akhirat. Watée jak aju. Hana tathée nyoe, hana tathée mi. Tadeungoe haba ngon. Ipeugah ngon siateuk, siateuk, tadeungoe teuk. Hana tathée tamong watée asa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru teukeujot. Teukeujot, astagfirullahalazim. Ya Allah, kai tamong asa. Takheun teuh bak ngon, nyang ka eu kah. Ka lheueh kupeugah meunoe kon tawoe, oh, taseumayang, taseumayang, taseumayang aju-aju. Hana kadeungoe ikah. Ikah sabe siateuk, siateuk, siateuk. Ka eu ka gadôh watée leuhô. Nyoe kai tamong watée asa. Peue taneuk peugah syara lôn? Neupeugah lam agama geutanyoe mi meutuwah. Pandangan, kacamata agama keupada ngon geutanyoe, dia bukan anak manusia, melainkan aneuk dajeue. Nauzubillah. Meunyoe teukeudi roh neumeungon na ngon meunan, ipeulalée geutanyoe sampoe teubiet watée seumayang, nyan geukalon ngon kacamata agama, nyan kon manusia, melainkan dajeue. Agama yang mengatakan bukan saya ureuëng syiek lôn. Ya, maka jih peureulée neupahami. Ngon barangkasoe jeuet. Apakah kawan itu yang mengajak kita untuk ibadat atau dengan berteman dengan si mereka itu, geutanyoe lalai bahkan sampai tidak punya waktu untuk ibadat. Maka wajib untuk tatinggalkan ngon nyan. Hareuem meungon nyan. Han geubi meungon lam agama ureuëng-ureuëng nyang peuteubiet geutanyoe daripada watée seumayang. Itu yang pertama ureuëng syiek lôn. Yang kedua, yaitu geutanyoe nyang sering meninggalkan salat. Mi, sumbayang mi, sakral that ibadat. Ibadat yang paling sakral itulah salat. Uroe nyoe takulang kembali mi meutuwah pelajaran-pelajaran dalam kehidupan. Utama sekali itu ibadat salat. Neukalon ibadat-ibadat nyang laén watée treun peurintah daripada Allah untuk melakukan puasa, untuk membayar zakat, untuk naik ke haji, ke mana saja, ibadat itu melalui perintah turun wahyu daripada Allah Subhanahu wa Taala. Tapi neukalon sembahyang, sembahyang geuundang khusus Nabi geutanyoe oleh Allah untuk geuamanahkan. Padahai nyan adalah satu hadiah. Rasulullah neuteupeue lé Allah bahwa Rasulullah meurumpok ngon Allah. Lam até Nabi leubeh kureueng mi meutuwah, ha, geutanyoe meulindong bak Allah. Nabi juga punya keinginan, dak meujeuet, "Ya Allah, bék lôn mantong meurumpok ngon Droeneuh. Umat lôn beumeurumpok cit ngon Droeneuh." Neuteupeue rahsia nyan lé Allah, geujoklah seumbahyang. Inilah makna salat itu mi'rajnya orang mukmin. Tameurumpok ngon Allah meulalui seumbahyang, maka geujok hadiah, meunyoe tatupat sumber han takubah ibadat ngon dua. Nyan ban peukara seumbahyang. Dan sakral luar biasa mi. Punya peraturan-peraturan tersendiri. Agama kita itu punya aturan. Tanyoe tabloe Honda saboh, ibi buku peutunjuk. Nyoe logika jih lagée nyan. Tabloe Honda ibi buku peutunjuk. Artinya bak buku peutunjuk diarahkan kita, sekian bulan wajéb gantoe oli. Watée ka abéh minyeuk bék sampai kosong, eunteuk takot keunong pumpa minyeuk, ipeugét lam buku Honda. Maka tapakék Honda hanjeuet seumeuna-meuna, hanjeuet bak galak tanyoe, na aturan pakék. Supaya bék bagah reuloh Honda, bék maté Honda barô. Demikian halnya Allah Subhanahu wa Taala geuciptakan geutanyoe manusia juga diberikan buku petunjuk oleh Allah berupa Al-Quranul Karim, yang sifatnya ia adalah dia berasal daripada apa? Huwa kalamullah, hudal linnas, hudal lil mu'minin, wa hudal lil muttaqin. Itulah Al-Quranul Karim. Makanya ureuëng syiek lôn, kita tidak memahami penafsiran Al-Quran, hana tatu'oh tanyoe, dan hana tatu'oh syarah daripada hadis. Maka oleh Allah, karena sayang geutanyoe, geuciptakanlah ulama-ulama tarjih untuk bisa mentafsirkan akan kandungan ayat Al-Quran dan syarahan daripada hadis-hadis Rasulullah. Geupeusapat, geusatukan, geulahirkan hukum lewat karangan kitab para alim ulama ureuëng syiek lôn. Makanya yak beuet, yak eu tuntutan bagaimana yang diharuskan, yang diwajibkan dalam salat, teuh geukheun rukun, teuh syarat. Apabila seb syarat dan seb rukun meutuah, maka insya Allah arahnya sah taibadat. Pertanyaannya, dubnoe ka umu taseumbayang, neutijeuet jamin sah neuseumbayang? Bék ilée keu geutung, karena geutung sah ngon hana sah nyan bak Allah pulang. Nyoe masalah sah ilée. Bék ilée peugah geutung ngon han. Nyoe meunoe tantangan ureuëng syiek lôn, mandum teusama. Lôn teuh lôn peugah meunoe, itu bukan berarti lôn yak jeungkal mi dan ayah yang berhadir, tidak. Karena di awal lôn ék bunoe ka lôn kasat lam até, "Ya Allah, lôn teungoh lôn neuk didik jiwa droe lôn." Nyoe teuh lôn peugah nyoe mi meutuah, lôn teungoh lôn didik jiwa. Saya tidak merasa menjadi seorang guru pada malam ini yang sedang memberikan pelajaran kepada mi dan ayah yang berhadir. Tidak. Demi Allah, ya Allah, nyoe lôn peugah nyoe terutama untuk droe lôn, ya Allah. Karena menggunakan mikrofon, na loudspeaker, kiranya beunalah manfaat kepada saudara lôn, ya Allah. Tapi di setiap apa yang saya sampaikan, senantiasa lôn melindung kepada Allah. Tameulakée, ya Allah, bék salah dalam penyampaian. Karena tanggung jawab luar biasa, mi. Tanyoe mandum tanggung jawab kepada Allah, taudeb nyoe. Maka sembahyang kita perbaikilah, mi, sebaik mungkin. Neukalon lôn keuneuk peugah, mi, batas meuteumé rakaat itu pada ruku. Nyoe neusimak baik-baik. Batas meuteumé rakaat bak ruku. Meunyoe geutanyoe teulat, supaya geutanyoe bék masbuk, bék sampai puntông rakaat, kejar kadar ruku. Meuteumé hina ureuëng syiek lôn, meuteumé rakaat. Meunyoe ka geuiktidal, artinya sudah tidak, han meurumpok geutanyoe ngon rakaat nyan. Berarti kita masbuk, kurang saboh, dua atau padum boh rakaat nyang ka geulewati oleh imam. Nyan tateupeue geutanyoe. Maka saboh uroe watée taneuk seumbahyang di meunasah, tanyoe teulat, teulat tajak u meunasah, karena bunoe na keusibukan, tapeulop iték, tapeulop leumo, na sibuk tanyoe. Maka tajak u meunasah agak teulat, Teungku Imum ka geumeulayi. Ha? Pulang bunoe ka lheueh geupeugah, neujak neupeuramé meunasah. Mudah-mudahan neulom hidayah oleh Allah kepada hati-hati geutanyoe masyarakat, mulai malam singoh ka tapeuramé meunasah. Amin. Nyang bak tajak teulat bacut, Teungku Imum ka geumeulayi. Ha? Teungku Imum geubaca ayat pendek lah, kulhu mantong. Tanyoe teulat trok dan teungoh tatumiet seumbahyang. Neusimak keunoe mi, enteuk neucok keusimpulan nyoe droeneuh. Keunoe neusimak lé that, nyang keunoe neungieng. Idéh Teungku Imum teungoh geuseumbahyang mi. Teungoh geuseumbahyang. Rakaat pertama, Teungku Imum geubaca ayat surat Kulhu atau surat Al-Ikhlas, kan? Teungoh geubaca idéh. Tanyoe teungoh tatumiet seumbahyang inoe. Geubaca lé Teungku Imum, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Tengok, tengok uma Kulhu ka? Takarat ju tatui seumayang. Oh, takarat nyan. Kiban cara bék sampai gadôh rakaat di tanyoe tu. Lheueh takarat taplueng ju. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tanyoe hana tateumé plueng, taplueng beutôi nyan. Na seumayang model nyan? Tateupeue that. Na nyang lom canggih lom, nyang canggih lom. Teungku Imum geurukuk laju kan? Até kabeh. Allahu Akbar. Itu nyang ban taplueng nyan. Allah. Dari inoe keunoe laju tateumok. Nyan reman lom. Lepak geucok ileumèe hom. Nyan ka jeuet meunan, ka jeuet meunan-meunan ju seumayang hana upeue, hana upeue, ngon Allah hana upeue. Entok teuh maté enteuk neu. Geugilho bak takue lé malaikat, hana peue tamayang nyan. Sembayang galak meurunoe han tatem. Apa salahnya kita tanyakan? Datanglah kepada guru kan, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Apa memang benar kalian benar-benar tidak paham? Maka datanglah kepada mereka ahli zikir. Itulah orang-orang yang mengetahui, yang selalu mengingat akan Allah Subhanahu wa Taala. Para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe, tajak tatanyong, "Nyoe gurée nyang seubeutôi jih dong seumayang kiban?" Karena tanggung jaweueb bak Allah rayeuk that mi. Itu bukan hanya ateueh pribadi geutanyoe mi. Tanyoe na aneuk uroe nyoe meutamah brat lom tanggung jaweueb. Lam agama geuajarkan, ajarkan anakmu itu salat pada umur 5 tahun. 5 thon geuyue peurunoe seumayang bak aneuk. 6 thon beukai keureuja. 7 thon geuyue poh. 11 thon kadar biteubiet darah geuyue aja aneuk, geuyue poh dalam hal seumayang. Lôn tanyong bak malam nyoe, na ka neupeubuet lagée nyan? Na neupeubuet? Nyoe singoh akan dibalek malapetaka nyan di kala droeneuh di alam barzakh, ureuëng syik lôn, na'udzubillah. Maka jih inoe keuh keuseumpatan geutanyoe mantong udeb. Aneuk nyoe beujeuet tajadikan sebagai investasi akhirat. Ini ada pada diri kita sebagai orang tua. Ha, lakukanlah kinerja yang baik. Ajak, didik mereka kepada jalan agama Allah. Kiranya nanti apabila kita kembali ke hadapan Allah, na aneuk nyang senantiasa didoakan geutanyoe. Muphom agama, tidak meninggalkan salat. Mereka senantiasa menjauhi tempat-tempat maksiat. Ini adalah dari hasil didikan geutanyoe ureuëng syik. Meunyoe hana mi, siap-siap. Na ureuëng iduek bak keudè kupi meunoe. Bak keudè kupi. Alhamdulillah. Tanyong lé gob. Seunang that kok? Idroe ku ka glah masalah. Emang na masalah peue droeneuh? Enggak, lôn ka na aneuk inong. Ka lheueh kupeukawen, até jih lôn ka glah masalah. Masalah peue? Masalah donya dan masalah akhirat sudah tidak punya tanggung jawab, kata si orang tua. Padahal salah. Karena menurut ureuëng tuha tanyoe, menurut gobnyan, apabila aneuk dara ka lheueh tapeukawen, artinya ka tapeutanggong hak udeb jih perkara donya dan akhirat itu kepada suaminya. Kan demikian? Tapi kita review dulu ulikot. Takalon ulikot lé. Peue na tadidik aneuk teuh lagée jalur agama bunoe? Atau memang kita karena keterbatasan ilmu dan tidak punya kemampuan? Peue na tajak jok aneuk bak dayah? Peue na tajak jok aneuk bak balée beuet? Na tindakan-tindakan nyan mandum sampai trok umu 15 baru terlepas tanggung jawab. Meunyoe nyan hana neupeubuet sampai neupeukawen aneuk mantong tanggung jaweueb droeneuh donya akhirat. Walau ka na lakoe. Lakoe pih kadang lakoe teurimong pluek tateumé. Itanyoe meulintée meunyoe hana kaya hanjeuet. Ya tapeukawen aneuk ngon teungku, bak teungku gasien. Hah? Kado geutu'ong keupiah, meuija krong teungku hana gron sagai. Neumita tiang gron. Bak uroe intat linto, taeu pat linto, linto ho, linto lam sel ideh itumé lé Polda, nyang galak na droeneuh. Neumita judo aneuk nyang na ilmu pengetahuan agama, nyan nomor satu mi. Kenapa? Karena kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila lé ureuëng syik, watée trok linto jak lakée aneuk geutanyoe mi meutuah. Trok linto jak lakée aneuk geutanyoe. Kita orang tua memandang mereka itu dari dasar keduniawian. Artinya, ngon peue ijak, pat ikeurija, padum gaji sibuleuen, peue na keudè, peue hana. Dari dunia. Hana deuh bak mata geutanyoe, peue na jak beuet aneuk muda nyoe. Bak dayah teuh jak beuet, padum thon i dayah jih, peue na tinggai seumayang, peue na ibuka dayah ka. Kon keunan, keu peukara donya. Maka mi meutuah, apabila tatulak aneuk muda bunoe han tatueng keu meulintée geutanyoe dengan alasan karena dia miskin, ingat, apa kata Rasulullah? Allah geucabot keubaikan nyang na lam tuboh, lam até aneuk droeneuh, geucabot keubaikan nyan, geupasoe lé Allah deungon keuburukan. Maka alhasil hana treb imeukawen singoh lé meunikah ngon agam-agam laén nyang kaya-kaya tanpa agama, seunantiasa uroe malam keunong paleuet, keunong tapak, karu, keuleuek, keuleuok, muprang sabe-sabe awaknyan, sampai cre lom. malapetaka. Ini kata Rasulullah lam kitab nyang ba. Tapi teutrok aneuk muda neukalon. Neutamong, Teungku, neutamong. Dari pane, Teungku? Lôn dari dayah Mudi umpamanya, atau dari dayah Ummul Aiman, atau di mana saja, Blang Bladeh kah, Paloh Gadeng kah, Cot Trueng, di mana saja. Treb neujak beuet, Teungku. Gohlom treb that, umi daerah 8 thon ulôn barô i dayah. Alhamdulillah, mantong i dayah jinoe. Lôn bantu-bantu abu seumeubeuet-seumeubeuet, bacut-bacut umi. Peue na hajat? Lôn mi meuhajat. Biasa na bahasa kinayah. Ha, itu nyang ureueng-ureueng jameun biasa. Lôn hawa lôn jieb ie bak rumoh nyoe umi. Nyang muphom ureueng inong jameun, jameun, jameun. Teuh lôn lewat grah lôn umi, geubeuet ie saboh glah. Teuh geujieb lé teungku nyan, "Umi, ie rumoh nyoe cukôp brat leupie umi, dak jeuet, beu lôn teumé jieb sabe umi ie nyoe." Nyan kinayah ureueng jameun mandum geutuho. Arti jih geulakèe woe bak rumoh nyan. Uroe nyoe ijak aneuk muda bak rumoh droeneuh, "Umi, grah lôn." Keudeh hana ie meunoe. "Kana lôn jieb ie nyoe, hawa lôn ie rumoh nyoe," ka tabeuet saboh glah. Geujieb. "Mangat ie rumoh nyoe umi leupie, dak jeuet beu lôn teumé jieb sabe," neucok momon neupuwoe rumoh keudeh. Dia tidak mengerti, hana muphom. Nyang meunan ureueng syik lôn. Meunyoe takalon aneuk muda nyang trok, kita hendak menjadikan dia sebagai menantu. Takalon ateueh dasar agama, maka mi beuneupatéh. Ini Rasulullah menyatakan. Lam até aneuk geutanyoe na keuburukan, senantiasa itu dicabut oleh Allah, geugantoe deungon keubaikan. Maka le that takalon peurumoh teungku, jareueng beungéh. Walaupun teuguoh hana geupuwoe sapeue teungku, geupuwoe droe geuh, nyang geuyue, meuratéb-ratéb nyan. Meuratéb? Hana dawa, hana karu, hana sapeue pih. Pajan karu, watèe teungku keuneuk meukawen saboh teuk, nyan ka karu. Kon kôb jai tadeungoe kan? Kai teunak lé peurumoh, pakon geumeukawen saboh teuk, sang-sang salah kawen dua. Hati-hati mi. Nyan lam kitab cit meugoe-goe geuulang-ulang. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba." Jeuet meukawen ureueng agam dua, lhèe atawa peuet, hana geupeugah saboh. Nyan hati-hati. Lôn tanyong peurumoh Nabi padum? Istri Nabi itu berapa? Ha? 11 mi. Dua wafeuet mantong Nabi. Nyang laén wafeuet setelah wafat Nabi. Nyang meunan cara taimani. Na saboh kitab ureueng syik lôn. Ha? Itu pun gurèe lôn nyang memberitahukan. Gurèe lôn dari Paya Pasi, watèe seumeubeuet kamoe, Teungku Putéh lam dakwah na peugah peurumoh Nabi 11. Na, lôn peugah bati, na. Nyang keu na kitab ipat meutuléh 15 peurumoh Nabi. 15 di. Nyang keu piang gohlom lôn hafai keu na bati. Nyang bati han langka nyan surah nyan. Nyang ka umum 11. Ka ureueng syik lôn. 11 droe peurumoh Nabi sabe damé, teuntram, aman, nyaman, rezeki sabe na ureueng syik lôn. Lôn tanyong bak droeneuh. Meunyoe teukeudi lakoe geutanyoe meukawen saboh teuk na idin? Beukompak jeuet. Sidroe na sai ka bab kawen ka hana seutia lé. Na ureueng inong dai keuneuk jaweueb kan geukeurling-keurling keunoe, keurling keunoe lé kujaweueb ubé, kujaweueb ubé. Na gobnyan payu tenda. Nyoe kupeugah ikén teuk idin malam nyoe phon geupeuphon. Meunyoe teukeudi suami geutanyoe neuk meukawen saboh teuk na idin. Nyang beuteugah jih meunan. Han! Tapi, dalam hal perkawinan, neubi atau hana neubi, jaga bahasa. Bahasa geutanyoe tajaga. Ladôm ureueng agam na reuncana keuneuk meukawen saboh teuk, geupeugah bak peurumoh, "Ho teuma ilôn reuncana keuneuk peugöt dapu saboh teuk." Kheun lé ureueng inong, "Man dapu nyang kana meuseng gohlom na." Kon, maksud jih dapu jih. Peue nyan? Ata jih. Peue meukawen? Ci meukawen, ci meukawen. Hana neuturi nyoe roh droeneuh. Neuci meukawen. Untuk beungoh nyoe neumeukawen, nyan teuk malam, nyan tulo nyan, ham, ham putôh. Ureueng agam lagèe teupumpa jiwa geuh. Ha? Nyan mantong-mantong standar, artinya tidak menyakiti lah kan, hana ladôm na bahasa. Peue meukawen? Ya, peue meukawen? Kon na geupeugah lé Allah lam Al-Quran. Gata kawen ka Quran, cok Quran-Quran, priek beu, nyan murtad. Nauzubillah. Lagèe jih hati-hati lôn peugah. Karena dalam kitab na disebut nyan. Le that ureueng inong nyang menentang peraturan daripada Allah dan peraturan daripada Rasulullah, walau tidak secara langsung menentang, kafé teuh, nauzubillah. Nabi nyang yue, Allah nyang peurintah, jeuet meukawen dua lhèe peuet, pakon tanyoe peugah hanjeuet, kalaupun kita tidak, peugah hana ridha, maka narit beugét-beugét tapeuteubiet, bèk sampai durhaka ngon suami, bèk sampai keluar daripada Islam. Nyang keuneuk peugah. Tapi tema geutanyoe bukan itu. Kembali kepada salat bunoe ureueng syik lôn. Kepada salat. Maka sembahyang itu semua ada aturan, ada buku petunjuk. Kiban nyang geuajarkan nyang meunan tapeubuet ureueng syik lôn. Kiban tadong, tanggung jaweueb luar biasa. Karena tanggung jaweueb sembahyang keu meulintèe itu geuajarkan lé Nabi. Geuajarkan tanggung jaweueb kepada menantu itu diajarkan. Nabi geutanyoe watèe geupeunikah ureueng syik lôn, geupeunikah Saidina Ali karamallahu wajhah dengan Fatimah, lé geupeunikah ureueng syik lôn. Nyoe neusimak baik-baik. Hana tapeubuet lom tanyoe, gadoh tapeugah cinta keu Nabi. Ha? Teuh geupeubuet lé Nabi lagèe nyan. Ha, tapeubuet tanyoe. Nabi lheueh neupeunikah Saidina Ali dan Fatimah. Malam jih kan malam bulan madu kan? Beungoh peurtama suboh mi teutap geujak pugoe. Nyan Nabi keubijakan. Sayang keupada meulintèe keupada aneuk, tanyoe uroe nyoe lé tapeukawen ka keu meunan laju, iduek bak rumoh tanyoe seumayang jeuet tan. Nabi ka lheueh geupeuleumah nyang pat gambaran, nyan suboh peurtama, nyoe hinoe mi, nyoe hinoe. Nyoe jalan, nyoe keunoe. Nyoe hinoe kamba Saidina Ali dan Fatimah teungoh bulan madu, singoh beungoh suboh. Suboh. Neujak rot sampéng Rasulullah, neukalon meunyoe tanyoe, watèe 5 minèt teuk umpamanya. Keuneuk azan suboh. Neujak Rasulullah rot sampéng kamba, "Ali, Fatimah, ka lheueh tabeudôh neuk? Beudôh neuk meutuwah, 5 minèt teuk azan suboh neuk, taseumbahyang berjamaah neuk." Tapi anaknya Rasulullah kan, kita tidak, hana syok teuh keu hana seumbahyang. Neubeudôh Fatimah, neubuka jeundela meunyoe bahasa geutanyoe. "Ayah, kamoe ka beudôh, Ayah. Lôn dan suami ka lheueh meupeusuci tuboh daripada hadas-hadas kecil dan hadas besar. Nyoe ka lheueh meutueng udhu, Ayah. Nyoe jinoe kamoe akan meuteubiet keudéh u masjid. Rencana kamoe untuk salat berjamaah bersamamu, wahai Ayah." Neukalon aneuk tanyoe mi. Nyan teuhah até, baik ayah ataupun mak. Aneuk tanyoe ka jiteupeue jaga watèe seumayang droe. Nyoe geuajarkan lé Nabi, berarti meunyoe meunantu dan anak mantong iduek bak rumoh geutanyoe, tanggong jaweueb geutanyoe hana seumayang. Kon jeuet peuleueh, alah jih kan ka itanggong lé lakoe. Iduek bak rumoh geutanyoe peue lakoe. Mantong urusan ngon tanyoe mi. Kalau memang harus, bèk lé urusan ngon lôn, bèk lé tinggai inan, jak sewa rumoh droe. Itanggong keudroe. Nyoe mantong iduek inoe wajéb pugoe seumayang. Itu anak kita. Apakah anak atau menantu, statusnya aneuk mi meutuwah. Pugoe. Ini ajaran Rasulullah. Lôn tanyong bak droeneuh, ka lheueh neupeukawen aneuk. Ka lheueh neupeukawen aneuk dara, ka iduek ka iwoe meulintèe bak rumoh droeneuh. Neujeuet pugoe seumayang suboh? Payah tajeuet tanyoe, tingat di meunoe nyoe brat that takarat, enteuk takot beungèh meulintèe kèe, balap, meubalèe aneuk ku. Geubalèe aneuk tingat, hana seumayang hana peue. Maka jih nyoe peulajaran nyoe mi enteuk neupeugah bak suami droeneuh. Ayah geupeugah lé teungku dakwah bunoe. Nyoe ka ubeuet juju tu, neugot neupeurayeuk. Droeneuh bèk neupeuubeuet juju, neupeuraya, neupeuraya. Peurayeuk juju, peurayeuk juju. Bèk hék that lôn, bèk hék that. Ata ka hék tu baca doa droe ku, meunyoe hana hék, hana doa-doa lé. Nyang meunan. Neupeugah bak suami, "Ayah, geupeugah lé teungku dakwah, tanyoe geuyue pugoe meulintèe ngon aneuk untuk seumayang suboh. Ideh hana neujak meunoe bak dakwah, ilôn habéh kudeungoe. Nabi nyang geupeubuet keu aneuk ngon meulintèe geuh. Masa tanyoe sabe-sabe tabiarkan awaknyan iéh dalam keumaksiatan? Nyan awaknyan teungoh proses, meu'ah, meu'ah mi. Awaknyan teungoh proses iman. Kiban iman seumayang ibadat hana awaknyan. Nyoe ayah lôn peugah bak droeneuh, enteuk suboh tapugoe awaknyan." Ayah hana geutôp teupeu, bak nyan peureuté hana beudôh suboh. Hai lakoe geutanyoe, ha? Hana beudôh-beudôh suboh, nyang pane beudôh suboh lé. Lheueh seumayang mugreb meunyoe na. Itamong isya, nyang pih meunyoe na seumayang. Geureutek jaroe gobnyan jak yue bak keudè kupi deh, geusangak ngon droe keudè. Pajan geuwoe, poh 4 teuk, rab-rab iteungoh 5 baru geuwoe. Na lakoe tanyoe inoe mi meunan? Na, alhamdulillah. Artinya, droeneuh neumeukawen na, tapi lakoe tan. Tiep-tiep malam, tiep-tiep malam lagèe nyan. Cukôp bèk neupeugah bak suami, bèk neubi, bèk neubi. Malam nyoe neuyue bak awai teumalam. Jadi, lé lakoe mang keupeue tawoe bak awai? Kon ngat ék tabeudôh suboh, ayah. Meunyoe ék tabeudôh suboh, enteuk mangat tapugoe awak nyoe untuk melakukan salat. Bila perlu kita salat bersama. Hai, droe kupeugah kan, meuseu awai teukeudi ku awai. Nyang lôn teutap han teungeut, diban cara. Pokoknya neuwoe awai. Nyan meubeban suami geutanyoe, meubeban. Nyan jeuet neulakukan, Umi. Geutanyoe sigaga, karena ada senjata, senjata yang memang bisa menaklukkan suami itu pada istri. Tanyoe ureueng inong jeuet tapeugah lagèe nyan, untuk taikat lakoe teuh tayue ibadat, mi meutuah. Sehingga lakoe geutanyoe geuteubiet malam nyan. Geuduek geunonton TV, nyan hana paih nyan, pikeran u rumoh. Pikeran. Geupèh lé talak. Ikheun lé ngon di sampéng. Laén that keu meulayeue thon. Pakriban laén, keu iwoe bawai meulayeue lé umat man miet. Ka iwoe neuwoe lah. Até ku-eu droeneuh tiep-tiep malam, tiep-tiep malam hinoe poh-poh peuet sabe-sabe neuwoe. Hana ulèe droeneuh. Aneuk na, peurumoh na, ka lheueh neupeukawen lom, inoe neusangak sampoe tuboh putra urusan droeneuh inoe. Neuwoe lah, neusayang keu peurumoh. Peurumoh droeneuh meukawen na, lakoe tan tiep-tiep malam. Idroeneuh peureulèe keu peurumoh watèe reuncana neutamah anggota sagai. Woe tamah anggota. Watèe anggota ka meutamah, ka neuéh bak keudè lom. Malam nyoe woe. Rupanya gobnyan i rumoh keunong deuet, bak keudè keunong deuet. Hai geuteumiké, ka keukuat woe hai bèk lé ka deuet. Kuat woe. Poh 10 gak woe jih nyan. Bak jalan teungoh geuwoe nyan, keupeue iwoe kèe bawai, dak kuwoe ka han teungeut. Ka bèk biasa hana kuéh ngon awai-awai. Memang han teungeut, kiban tapeugah teuma. Tapi iwoe ti ka kuwoe ju keudeh. Trok rumoh geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Teuingat peurumoh geuh, soe malam-malam lagèe nyoe. Keu lakoe geuh han teuingat, memang kon jadwal woe awai gobnyan, han tan woe awai. Geubuka pintoe lé peurumoh mi. Watèe geu-eu lakoe geuh, teukeujot geuh. "Awai agam malam nyoe?" Geukheun lé peurumoh, geukheun lé lakoe, "Ikèe teulat pih salah, awai pih salah, dumpeue salah." "Kon salah, hana salah ayah. Lôn kok seunang meunyoe neutem woe awai, kok seunang lôn, jak keunoe ayah." Geumat bak jaroe, kudeh lam kamba ju. Geuduek ju paih ateueh kaso, kaso nyang ka ruhueng teungoh keunan. Hai nam aneuk miet, han ruhueng teungoh. Nyan hinan teungoh geuduek dua geuh, artinya na saboh kamba sapo malam nyan. Ideh aneuk ngon meulintèe, yaitu saboh kamba teungoh bulan madu, itanyoe saboh kamba empat teungoh buleuen seupôt. Artinya na saboh kamba sapo lah. Nyan hinan teungoh geuduek-duek, geukheun lé peurumoh, "Ayah, taéh bawai ju meulayeue." "Meukeupeu taéh bawai?" "Singoh beungoh tapugoe awak nyoe." "Ikèe han deungoe kiban cara lé. Irok keu gawat that meupat sa-pat sa meunan. Lalu kupeugah jih ikèe han deungoe, han deungoe kabeh." "Pokok jih untuk kupeugah ka lheueh ya beuh, lôn kuéh." Ureueng inong pun tanyong heran. Ureueng inong asai ka keunong leupie kaso nyan, beuruhueng teungoh jih kaso, beuh hana kaso jeuet. Peulom tanyoe ureueng inong kan hék, teuh uroe beungoh hék, cot uroe hék, seupôt hék. Malam lagèe tapeurubah rueng, bam! Tiga ngon musen genset ju. Gadôh ju. Peulom ureueng inong, ureueng inong nyang agak. Hai, maksud jih agak rayeuk. Ilôn kon lôn kheun keudroe teungoh lôn peugah ureueng inong droe lôn. Pane tiep peugah keu ureueng inong hinoe, rencana hana woe kèe meulayeue. Ya kan? Ilôn lôn peugah keu ureueng inong. Memang lagèe nyoe, nyoe ku. Nyan meunyoe ureueng inong agak raya bacut, nyan teutap. Watèe éh nyan jeuet neumita balon saboh. Nyang balon ék keudroe ibu meutuah, kompresor teuga. Ureueng inong kan? Hai lôn, lôn peugah keudroe lôn, hana lôn peugah keudroe nyoe. Geu-eu lé lakoe geuh peue geupeugah, "Ya Allah, lakoe peurumoh droe ku, ya Allah. Peurumoh droe gawat that éh, ganteng ku-eu kèe lagèe-lagèe." Bupane tan geu-eu nyang meuguwoe pih jareueng. Pajan geu-eu kan? Ka keuh rupanya ureueng inong geubalek-balek, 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 geubalek-balek. Ban geubalek keunoe roh geutik jaroe teuh lakoe, hana geuthèe nyan. Bang. Keu lé lakoe, "Bèk keunoe, bèk keunoe." Ideh bak kamba blah deh, inoe kamba nyoe hana lé, kabeh ka nam tujoh ka. Rupanya jaga peurumoh, geukheun lé peurumoh, "Ayah hana neuéh lom." Lalu kupeugah han deungoe kiban lé. Ka éh droe kaju, ka éh droe kaju, idroe ku biasa ka éh awai sabab idroe ku biasa ku éh jula. Ilôn, meunyoe ka kupeugah han deungoe, nyan teutap han deungoe. Adak ka koh takue teutap han deungoe. Neupatéh, ha? Adak ka koh takue han deungoe. Pane han deungoe? Adak takoh takue han jaga. Nyan beutôi. Ka takoh takue pane han deungoe droeneuh. Hana payah tayue éh, titeueng éh keudroe. Ilôn adak takoh takue teutap han deungoe. Barang kaban teutap han deungoe. Geuéh ju peurumoh gobnyan, singkat kisah, rupanya trok watèe suboh. Trok watèe suboh. As-salat. As-salatu khairum minan naum. Hinoe mi, hinoe, hinoe. Meunyoe azan suboh peue awai jaga ureueng inong atawa awai jaga ureueng agam? Saban lagèe gampông lôn berarti. Arti jih mantong sama, ureueng inong teutap awai jaga di mana pun. Karena ureueng inong hana masalah sapeue, gobnyan watèe jeuem éh teungeut, sehingga awai jeuet geubeudôh. Geubeudôh peurumoh awaknyan. Barô trok teungeut bak lakoe geuh. Lakoe geuh nyan inan nyan watèe éh nyan. Watèe ka ibang suboh nyan éh nyang keubeue. Watèe éh keubeue nyan. Nyan gobnyan barô, nyoe ka trok teungeut. Geuéh gobnyan, peurumoh beudôh. Peurumoh gobnyan watèe geutui seumayang barô teuingat geuh. Kapalo. Aneuk ngon meulintèe gohlom teubugoe. Nyan kon tugaih lôn, tugaih ayah. Tapi ayah gohlom geubeudôh barô geuéh. Gita geuéh. Ayah. Hai ayah, neubeudôh, neubeudôh, beutajam bacut hai. Ai pui lé kasoe that, ikai si barô kuéh ka kasoe. Kon kasoe ayah, meuseujid neubeudôh nyoe ka suboh. Hai kuteupeue suboh, kuteupeue. Suboh memang watèe éh lôn nyan. Lôn cit barô kuéh keupeue ka bugoe. Lôn peugah bak droeneuh ayah, neubeudôh tanyoe bak rumoh nyoe kan, ka na meulintèe, aneuk ka lheueh tapeukawen, tugaih geutanyoe, tanggong jaweueb geutanyoe untuk pugoe awaknyan yue ibadat. Nyan barô teuingat geuh rupanya, geubeudôh, "Astaghfirullah." Mata teupek tapi, "Astaghfirullah." Geukheun lé peurumoh. Beubeudôh laju, ateueh seumayang, bèk pura-pura éh. Peue pura-pura éh si barô geupek gobnyan. Beudôh laju lakoe gobnyan. Mata teupet. Geumat jaroe lé peurumoh, geuhu ju keunoe bak kran ie bak mon. Nyan inoe ateueh seumayang droeneuh, beuh. Droeneuh inoe. Peurumoh gobnyan geutueng ju seumayang blah noe. Thèe lheueh geutueng seumayang geu-eu lakoe gobnyan. Nyang meunoe rupanya geubuka kran. Ie keudroe, gobnyan keudroe. Rupanya keu éh teungeut lom. Geu-eu lé peurumoh. Allah ya Rabbi. Hai ayah, keupeue neuéh inan ilèe? Bunoe göt keu éh idéh ka pugoe. Wai jak keunoe lôn wajik keu han teungeut ku. Alah ayah, kok parah droeneuh. Geupeutueng seumayang lé peurumoh geuh, geubeuet, jak keunoe. Seumayang, seumayang. Rupanya gobnyan sampai lam teungeut nyoe, watèe geujak langsong keuneuk takeubi laju gobnyan. Geukheun peurumoh, "Hai, hôi lé, hôi lé, gohlom." Pané gobnyan jih, mampu lé lom. Hai, pat meulintèe ngon aneuk gohlom neupugoe. Alah, tapugoe gata ju, tapugoe gata ju. Hai, droe keumurusan data meunan nyan. Rasulullah geuajarkan, Rasulullah nyang pugoe, Rasulullah agam, droeneuh agam, tanggong jaweueb droeneuh. Kan ka beutôi, kèe di han sép teungeut, digi kupina bacut, enteuk teuh kupugoe gak-gak hai tem beudôh, kèe kutrom pintoe beuka teupeu. Kutrom, kutrom ngon kèe neupeumayang. Neupugoe beugöt-beugöt, beugöt-göt neupugoe. Geupugoe cit lé yah. Neuk, beudôh neuk. Suboh neuk meutuwah eu, suboh. Kapeugah bak lakoe keu kayue beudôh. Hana kadeungoe ceuramah Teungku Putéh malam nyan peue geupeugah? Geupeugah seujarah Rasulullah mempunyai tanggung jawab yang besar terhadap anak dan menantunya. Maka tabeudôh neuk meutuwah untuk taibadat, bèk geutanyong singoh bak lôn dan bak ma keuh meusangkot kamoe di Yaumil Mahsyar neuk. Geukheun lé peurumoh, "Kuyue pugoe kon kuyue ceuramah inan." Nyang ka salah lom kèe, pugoe keudroe. Geujak teuk mai. Neuk. Ka beudôh neuk. Beudôh ju, beudôh ju, hai. Hei, azan ka lheueh meutuwah eu, azan ka lheueh, hei. Peue atra tapreh? Ha, tapreh azan keudua. Nyan azan keudua, andeuem meutuwah nyan hana tabeudôh, suboh hana trép, teubiet fajar ka abéh tanyoe nyan. Beudôh meutuwah ju. Rupa jih aneuk tanyoe karena dasar na tajok u dayah walaupun hana trép. Aneuk dara geutanyoe, tetap mereka menjaga salat. Rupanya ibeudôh mi meutuwah. Mak, di dalam dia hana buka pintoe jih. Mak, kamoe ka mubeudôh, Mak. Neupeugah bak ayah bahwa kamoe ka mubeudôh ka lheueh mupesuci tuboh, nyoe kamoe siap-siap keuneuk salat.